Ис сүрэхтэн үөрэммит үрүҥ күммүтүн көрсүөххэйиҥ Сахабыт сирин олохтоохторо бу кэлбит күнү барыбытыгар үчүгэйи, кэрэни түстээтин диэн ис сүрэхтэн баҕаран туран бүгүҥҥү күммүтүн эһиэхэ анаан утары уунабыт. Үтүө сырдынан! Үтүө сарсыардан күндү көрөөччүлэрбит, эһиги Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр компаниятыгар саҥа күн биэрии быһа эпииригэр холбоннугут, саҥа күнү көрсөбүт, саҥа чааһы уруйдуубут, өссө төгүл бука бары наһаа үчүгэйдик, сэргэхтик утуйан туруохха уонна бүгүҥҥү күммүтүн олус үчүгэйдик саҕалыахха. Бу сарсыарда эһигини кытта бииргэ буола кэллибит ыытааччылар Нюргуяна Александрова, Аскалон Сэминэп, Өссө биир үлэ-үөрэх күнэ үүннэ, бука барыгытыгар бигэ туругу, үөрүүнү-көтүүнү, ситиһиилэри баҕарабыт. Бүгүн олунньу уон ахсыс күнэ орто күн буолар, ол эбэтэр сэрэдэ күнэ. Бүгүн биһиги үгүс элбэх сонуннаах уонна интэриэһинэй сюжеттардаах кэлэн турабыт. Онуттан сотору кэминэн саас-сааһынан эһиэхэ аадьы көрдөрөн саҕалыахпыт. Онон бииргэ буолаҥҥыт хары сиргэ халбарыйман, уонна биһиги аан ситиммит эмиэ үлэтин саҕалыыр. Оннук. Бу Макс сыһыарыыга баар нүөмэрбитигэр эһиги илдьиттэргитин ыытыаххытын сөп, эҕэрдэлэр баар буоллахтарына өссө биһирэбиллээх. Биһиги быһа эпиир кэмигэр бириэмэ быыс буллахпытына ааҕан иһитинэргэ бэлэммит. Итиэннэ бүгүн оонньуу бэлэмнээтибит эһиэхэ Оннук олус үчүгэй өбүгэ тыына диэн сахалыы үҥкүү уонна ырыа бииргэ холбоспут сахалыы доҕуһуолунан оҥоһуллубут туруорууга эһиэхэ анаан икки миэстэлээх биир билиэти оонньотуохпутунан күндү көрөөччүлэрбит сотору кэминэн оонньуубутун истээрин уонна болҕойооруҥ. Уонна орто күн буоларын быһыытынан бүгүн юрист сүбэтэ үгэскэ кубулуйбут кэрчикпит эмиэ баар буолуоҕа. Дьэ бүгүн биһиги хамнас туһунан кэпсэтиэхпит. Барыбытын даҕаны долгутар буолуохтаах хамнаспыт хайдах үрдүөн сөбүй, хаһан үрдүүрүй, ону барытын Тихон Тормидонтов эһиэхэ анаан ааҕыаҕа, кэпсиэҕэ, бэйэтин билиитин үллэстиэҕэ. Ыйытыылаах буоллаххытына хайаатар даҕаны бэйэҕит ыйытыыгытын эмиэ биһиги аан ситиммитигэр ыытаарын. Онтон бүгүн Сахабыт сирин улуустарыгар итиэннэ Дьокуускай куоракка хайдах күн-дьыл буоларын истиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 4,3 градус тымныы этэ. Күнүскү бириэмэҕэ 27 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Илин эҥэр улуустарыгар сарсыардааҥҥы туругунан 4,2, күнүһүн 27, соҕуруу улуустарга 34, 15, Бүлүү сүнньүнэн 37, 22, Өлүөнэ алын тардыытынан 4 27, арҕаа улуустарга 24, 8, Халмандиир улуустарыгар 4 7, 39, Дьааҥыга 5 4, хотугулуу-арҕаа улуустарга 4 5, 39 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 39 градус тымныы этэ. Салгын баттааһына 705 3 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар кыралаан хаар тыаҕа. Тыал баара көрүллүбэт, күнүскү бириэмэҕэ киин куоракка 37 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалыыллар. Кэлбит күн кэрэни кэрэһэлээтин, үүммүт күн үтүөнү түстээтин уонна бу чааска биһиги биир идэлээхтэрбит сарсыардааҥы бэлэмнээбит сонуннарын истиэххэ. Эпиргэ сарсыардааҥы онору көрөҕүт студия Александра Черноградская үлэлиибин үтүө сарсыардынан. Арассыыйа бааннара баан счетунан икки сыл устатыгар туох да эпэрээссийэ оҥоһуллубатах эбэтэр МРОТ-тан кыра үп хаалаһытар счеттары тутатына сыбарыбыланыыллар. Көҕүлээһин клиеннары хамыһыйаттан харыстыыр сыаллаах, ол эбэтэр бааннар тарыыбы уларытар, саҥа төлөбүрү хаһан баҕарар киллэрэр бырааптаахтар. Онтон дьон үксүн счетка саҥа уларыйыы киирбитин кэтээн көрбөттөр, баан бородууктатынан өр тутубатахтарына сыһыарыыга киирэр быраабы сүтэрэллэр. Маннык түгэҥҥэ бу көҕүлээһин клиеннары харыстыа. Иккитинчи хүрбэ алта сыл балаҕан ыйыттан Арассыыйа оскуолаларыгар булгуччулаах обучение служением первый куруһу Ону суон биирис кылаас үөрэнээччилэригэр киллэрэргэ былаанныыллар. Бу туһунан Арассыыйа үөрэҕириитин миниистирэ Сергей Кравцов иһитиннэрдэ, курс теоретическай билиини уопсастыбаҕа туһалаах үлэни кытта холбоон, онно олоҕуран, оҕолор гражданскай эппиэтинэстэрин сайыннарар кыаҕа биэриэ диэн бэлиэтэннэ. Үөрэнээччилэр коммерческай суох тэрилтэлэртэн уонна судаарыстыбаннай структуралартан дьиҥнээх социальнай соруктары быһаарыахтара. Киин куоракка педагогтар уонна анал байыаннай дьайыы бэтэрээннэрин түмэр экспертнэй сессия ыытыллар. Тэрээһин пленарнай чааһыгар Арассыыйа дьоруойдара Александр Колесов уонна Николай Соболев тыл эттилэр. Сессия кыттыылаахтара оскуолалар бэтэрээннэри кытта бииргэ үлэлэһиилэрин дьүүллэстилэр. Ол иһигэр тематическай көрсүһүүлэри итиэннэ волонтердар хамсааһыннарын үлэтин. Тустаах тэрээһин сүрүн соруга үөрэҕирии эйгэтигэр бэтэрээннэр социальнай интеграцияларын көҕүлээһин уонна анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэрин чуолаан оскуоланы бүтэрэр выпускниктары өйөөһүн буолар. Ол экспертнэй сессиябит биһиэнэ сүрүн сыала-соруга диэн араас кэмнэргэ тэриллибит, билигин даҕаны үлэлии-хамсыы сылдьар общественниктары, дойду президенин дьаһалынан тэриллибит хамсааһыннары, сыантырдары бүтүннүү биир санааҕа киллэрэммит, биир сыалга үлэлэтэр соруктаах бу экспертнэй сессияны тэрийэн эрэбит. Байыас уолаттар чэгиэн сылдьалларыгар иҥэмтиэлээх ас, ол иһигэр балык олус туһалаах. Онуоха аграрнай университет устудьуоннара уонна уһуйааччылара амтаннаах бородууксуйаны бэлэмнээн ыыталлар. Бу сырыыга Кэбээйи соболорун хатырыктаан мөһөөччүктэргэ уган тоҥороллор, оччоҕуна байыаннай чаастарга тиийдэҕинэ биир дойдулаахтарбыт мииннээн иһиэхтэрэ. Онтон агроуниверситет технологияҕа уонна салайыыга колледжын устудьуоннара анал байыаннай дьайыы саҕаланыаҕыттан балыгы, куһу андыны ыраастаан, эт кэтилиэтин, пельмень оҥорон, 5 тонна кэриҥэ аһы-үөлү ыыттылар. Биһиги урукку кэмҥэ кыра өттүн ыһаарылыыр этибит, жари гынар этибит, уонна упаковкалыыр этибит, туохтуур, оттон вакуумнай станокка уктар этибит. Билигин буоллаҕына иҥэмтэтэ элбээтин диэммит биһи сахалыы-махалыы кинини миин оҥорорго анааммыт ыйааммыт, расфасовкалааммыт түөттүү-биэстии гына дьэ угаталыахпыт. Оҕолор оттон үһүс сылларын бу биһиги билиҥҥи байыаннай дьыалаҕыттан көмөлөһөллөр. Бу оҕолор быйыл бүтэрэр выпуск сылдьар ЗТ-23 группата. Республикаҕа төрөөбүт тыл декадатын иитинэн эбэҥки тылын үөрэтэр саҥа пособиелар сүрэхтэннилэр. Бу ураты таһаарыылар эбэҥки оскуолаларыгар аналлаах кинигэлэр диэн саҥа серияны арыйаллар. Үөрэтэр методическай матырыйааллары ааптардарынан Егинскэй оскуола учууталлара уонна Дьокуускайтан, Благовещенскайтан, Санкт-Петербургтан сылдьар тыл чинчийээччилэрэ буолаллар. Бу серияҕа грамматика кинигэтэ, алфавит, таабырын хомуурунньуга уонна тылдьыт киирэллэр. Кинигэлэр сүрүн сыала-соруга эбэҥки тылын үүнэр көлүөнэ ортотугар сайыннарыы уонна тарҕатыы буолар. Дьокуускайга эбэҥкилии билэргэ 26 уонна 36 нүөмэрдээх оскуолаларга үөрэтиллэр. Уопсайынан бу эбэҥки тыла наһаа былыргы тыл, олох интэриэһинэй баҕайы тыл, саха тылыгар отой маарыҥнаабат, нуучча тылыгар отой маарыҥнаабат. Ол иһин буолна кини үөрэтэр дьоннор, кинилэр буолна олох атыны үөрэтэллэр, атын эйгэҕэ киирэллэр. Онно бу Кытайтан кэлэ сылдьар биһиги аймахтарбыт, орочуоны, китайские эвенки, кинилэр буолна биһи тылбытынан кэпсэтэллэр. Ол иһин буолна биһиги этэбит бу язык межнационального, международного общения. Поэтому, пожалуйста, үөрэтиҥ диэммит олох ыччаппытын наһаа агитациялыыбыт, онно кинилэр бээлэрэ ону өйдүүллэр. Бу чааска тахсыахтаах хонуммут итинник аныгы сепиргэ көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Бу курдук сахалыы сайаҕас тылынан тахсар өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын биһиги ханаалбытыгар биир бастакынан көрүҥ. Оттон көрүтэн кэпсип буолаххытына санаарҕаамаҥ, тоҕо диэтэххэ биһиги сыһыарыыбыт үлэлиир. Хачайдаан ылыаххытын сөп бэйэҕит смартфоҥҥутугар сир, дойду хайа баҕар уһугар тиийэҥҥит, саха ханаалын кытта мэлдьи бииргэ буолуоххутун сөп. Өссө төгүл үтүө хасыарынан күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэриигэ холбоноҥҥут эһиги хасыар даҕатын олус сэргэхтик саҕалаан. Онтон хас биирдии күн суолталаах, бэлиэ түгэннээх буолар. Бүгүн аан дойду үрдүгэр туох күнэй? Бүгүн пельмень күнэ буолар. Пельмени сэргиир, сөбүлүүр дьоннор үгүс буолуохтаахтар. Онуоха манна бу ас хантан кэлбитигин диэн ыйытыылар үгүс буолуохтаахтар. Эн хантан дии Юргена? Онтон Азия өттүттэн буолуо дии. Ол диэки оттон пельмени дэлэйдик астаналлар уонна олус сөбүлээн сииллэр. Биһиги даҕаны бу дьиэ хаһаайкалара дьиэлээхтэрбитин, бэйэбит дьоммутун-сэргэбитин араастаан начыыҥкалааммыт, иһигэр араас начыыҥканы угаммыт, буһаран күндүлүүбүт. Онон күндү көрөөччүлэрбит эһиги бу бэлиэ түгэни, күнү эмиэ баттаһаҥҥыт бүгүн киэһээҥҥи аһылыккытыгар пельмень астаныаххытын сөп. Кытайдар аһылыктара буолаадьы уонна пельмень Кытайга үөскээбит аһылык буолар. Күн бэҕэһээ Кытай Саҥа дьылын көрсүбүппүт уонна үгэстээхтэр эбит сөп. Бу Саҥа дьылларыгар булгуччу бу Кытай хоту өттүгэр пельмень астыахтаахтар эбит. Дьэ уонна ол пельмени тото-хана дьиэ кэргэнинэн мустан олороннор наһаа үчүгэйдик сиэхтээхтэр эбит. Онон хайдах эрэ пельмень иһиэхпин баҕардым дии. Оннук. Уоннаттан биһиги бу сарсыарда чэпчэкитик уһуктарбыт туһугар киэһээҥҥи аһылыкпытын кыратык аҕыйатыахтаах эбиппит. Киэһэ утуйуох иннинэ аһыа суохтааххын дии уонна аҕыска диэри хайаатар даҕаны киэһээҥҥи аһылыккын аһаан бараҥҥын утуйуон иннинэ куртаххын сынньат дииллэр. Оччоҕуна сарсыарда чэпчэкитик уһуктаҕын. Уонна эн били үчүгэй баайы эмиэ интэриэһинэй чахчыны бүгүн хайаабыт этин билэн кэлбит оноһоттору кэминэн кэпсээ. Оннук. Онтон Айыы оҕолорун сыдьаайа кэрдиискэ Айыы кыһатын төрдүс кылааһын үөрэнээччитэ Сулустаана Сырдык отонноох хопхойу күөрчэх туһатын туһунан кэпсиир көрүөххэйиҥ, сэргэххэйиҥ. Үтүө күнүнэн күндү оҕолор! Эһиги күн устата тот сылдьаргытыгар сахалыы төрүт астар олус туһалаахтар. Сарсыарда күөрчэх олус тотоойу уонна минньигэс. Күөрчэҕи чэчэгэйинэн эбэтэр убатыллыбыт сүөгэйинэн оҥороллор. Күөрчэххэ отон, дьэдьэн эбэтэр моонньоҕон куттахха битэмиинэ элбиир уонна өссө минньигэс буолар. Күөрчэх лэппиэскэни кытта тотоойу буолар уонна минньигэс. Ийэлэрбит уонна эбээлэрбит наһаа минньигэстик сахалыы лэппиэскэни буһаралларын билэҕит. Күөрчэх ытыгынан ытыйыллан эккэ-сиҥҥэ салгын киллэрэр, ол аата доруобуйаҕар туһалаах. Минньигэстик аһаан уонна ситиилээхтик үөрэниҥ. Көрсүөххэ диэри. Оҕо иитиитэ буоллун, киһи бэйэтин иһиллэнэн, бэйэтин хайыннаран таһаарарыгар тыа сирэ. Айылҕабыт, хаамый оттон айылҕабыт буоллаҕа дии. Нуучча атын регионнарын кытары көрдөхпүтүнэ, наһаа айдылаах эбиппит ахалар. Тыа сиригэр төҥнүү барара буолуо дии саныыбын мин билигин. Киһи өй-санаа өттүнэн билигин отой атын таһымҥа тахсан эрэр. Ону били урут куораты хайдыылаах сиргэ киһи уопсайынан өйүнэн олорор билиҥҥи кэмҥэ. Ону биһиги сүрэхпитинэн олоруохтаахпыт, бэйэбин ис эйгэбитинэн олоруохтаахпыт. Аныгы кэм ийэлэрэ оҕолорун сайдыытын, кэлэр кэрэ кэскилин ийэ тылларын кытта ситимнииллэр. Кинилэр улаатан олоруохтаах уопсастыбалара чэбдик тыыннаах буоларыгар билиҥҥэттэн кыһаллаллар. Саха суолугар саха тылын уонна уран суругун учууталларын үһүс съеһигэр Ньурба улууһуттан дэлэгэ түөрт уол оҕо ийэтэ Татьяна Александрова кэпсээнин кэрэхсээҥҥит истиҥ. Сарсыардааҥы саһарҕа сылааһынан угуттаатын, күн көмүс сардаҥалара биһиги олохпутун киэргэтэн биэрдиннэр. Өссө төгүл аламай күн сыламынан үүммүт үтүө күнүнэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Онтон биһиги бу киин куораппытыгар итиэннэ нэһилиэктэрбитигэр, улуустарбытыгар үгүс элбэх тэрээһин ыытыллар. Ол курдук Чурапчы улууһугар тыа сирин сайдар хайысхаларын торумнуур Бүтүн Россиятааҕы тыа сирин сайдыыта дойду кэскилэ научнай-практическай конференция ыытылынна. Манна Саха сирин сайдыытыгар элбэх саҥа бырайыактар көрүлүннүлэр уонна биллэн турар ыйытыылар торумнастылар. Бу туһунан кэлэр материалга биирдэлээхтэрбит сырдаталлар. Тыа сирин сайдыытыгар ситимнээх үлэни көдьүүстүүр Арассыыйа Бэдэрээссийэтин сенатора Егор Борисов тус көҕүлээһининэн тэриллибит Тыа сирин сайдыыта дойду кэскилэ конференция үрдүк таһымнаахтык ыытылынна. Манна тыа хаһаайыстыбата, успуорт, технология, култуура уонна духовнай сайдыы баар уопуттарыгар олоҕуран тыа сирин сайдар хайысхаларын көрдүлэр. Кэмпириэнсийэ күн иккис аҥарыгар тыа хаһаайыстыбатын кэскилэ, Чурапчы улууһун култуурунай кода, тыа сирин сайдыытыгар цифровой технологиялары туттуу былаһааккалара Чурапчы гимназиятыгар үлэлээтилэр. Маны таһынан Чурапчытааҕы судаарыстыбаннай физическэй култуура уонна спорт институтугар Арктика условиятыгар көхтөөх буолуутун тобулар былаһаакка дьону-сэргэни түмтэ. Докладын темата оптимизация ресурсов в сельском хозяйстве и использование БПЛА для защиты растений. Дроммун мындаҕайка баар бааһыналарга били наар тугунан ыһаллар. Илиинэн ыһар буоланнар онно автоматически ыһарын гына токуйдаммытым. Мин прототипым пока 120 сантиметр күһэ таҕыстаҕына автоматически Arduino Uno диэн платанан холбонон кэлэр онно ыһар. Ыстара площади пока 0,36 квадратный метра. Онно биир бачогом объемунан үс сылай үс аҥаар квадратный метрин ыһар. Культурный код Чурапчинского улуса диэн секцияҕа улахан дьоҥҥо кытта сылдьабын. Докладпыт аата иммерсивный мультиязыковой аудиогид тоҕус томтороллугунан диэн. Бу биһиги тоҕус томторбут отто хайдах эрэ эдэр ыччакка умнулан иһэр. Билбэттэр, көрбөттөр, историятын билбэттэр. Онно ханна баарын даҕаны бүгүн хайа көрбөттөр хөп. Ол иһин онну тириэрдэр сылтан-хоруктан биһиги бу аудиогид гынаммыт ыччакка манна кэлбит ыалдьыттарбытыгар уонна туристарбытыгар көрдөрөн, сырдатан биэриэхпитин баҕарабыт. Хас биирдии секцияҕа эспиэр быһыытынан наука доктордара, учуонайдара үлэлээбиттэрэ кэмпириэнсийэ таһымын ордук үрдэттэ. Бииртэн биир ураты суолталаах үлэлэри дьүүллүүр сүбэ сэҥээрэн көрдө-иһиттэ. Добрый день! Меня зовут Лея Беляева. Я воспитанница детского сада «Сулуча», мне 7 лет. Тема моего выступления «Я родом из Чурапчи». Биһиги элбэх сиргэ Россия араас оттон муннуктарыгар барытыгар ырыттыбыт гынан баран маннык аһаҕас түргэнник толкуйдуур тобуллаҕас өйдөөх оҕолору өрсө көрсө иликпит диэннэр улахан сыанабылы биэрэн бардылар. Чурапчыга наукаҕа тирэҕирэн барыы баар буолан бу Чурапчы сайдыыта инники баран иһэр диэн. Ханнык баҕарар саҥа сүүрээн киирэригэр уонна бу олохтоохтук үлэлииргэ Чурапчы инники сылдьар диэн эппитэ мээнэҕэ буолбатах. Ити буоллаҕына биһиги науканы кытта үлэлиирбит түмүгэ диэн. Тэрээһиҥҥэ тыа хаһаайыстыбатын орто үөрэхтэрэ, оскуолалар үлэлэрин-хамнастарын сырдатар быыстапка үлэлээтэ. Тыа сиригэр науканан салайтаран саҥа технологиялары олоххо киллэрии сайдыы суолун арыйар. Ол курдук кэмпириэнсийэ түмүгүнэн резолюция ылыллан бүтүн дойду сайдыытыгар улахан оруоллаах үлэ торума ылылынна. Нарьяна Бурцева, Анна Семенова, Альберт Пудов, Саҥа күн, Чурапчы. Биһиги олохпут суол диэн дэлэҕэ эппэппит уонна тимир көлөлөөх буоллахпытына суолга болҕомтолоох буоларбыт ирдэнэрэ барыбытын даҕаны түмэр буолуохтаах биир санааҕа дии. Онуоха дьэ суол бэлиэлэрэ араас түгэннэртэн хаххалыыр, көмүскүүр сокуоннар итиэннэ бу уулуссалар эркиннэринэн турар камералар биһиги олохпут биир бэлиэ уонна оттон быстыбат чаастара диэн эттэхпитинэ бука алҕаһаабаппыт буолуо. Онон дьэ кэлэр материалга бу сылга туох-туох уларыйыылар киирбиттэрин, чуолаан бу ГОСТ өттүнэн, суол бэлиэлэрин өттүнэн уонна камералар өттүлэринэн туох баар буолбутун биһиги биир идэлээхпит Дьулус Иванов туоһуласта. Көрүөххэйиҥ. Арассыыйа үрдүнэн суолга алта уончаттан тахса саҥа суол бэлиэлэрин туруоруохтара. Быйыл ити хайысхатынан тохсунньу бастакы күнүттэн тустаах ГОС киирбитэ. Росстандарт ирдэбилинэн суолга куттала суох быһыыны-майгыны хааччыйыахтаахтар, ону таһынан суоппардар уонна сатыы сылдьааччылар бэлиэни тута көрөллөрүн курдук оҥоруохтара. Өссө биир сүрүн уларыйыынан суоппардарга буолар ол суол камератыгар киирдэ. Холобур, биир камера биир эрэ киһини түһэрэр буоллаҕына, билигин хаһы да түһэриэҕэ. Автомат режиминэн үлэлиир хаартыскаҕа уонна видеоҕа устуу функциялаах бары аппараттар сылын аайы метрологическай бэрэбиэркэни ааһаллар, ГОСТ ирдэбиллэригэр эппиэттииллэр. Саха Республикатыгар судаарыстыбаннай бэлиэтээһин нүөмэрдэринэн автоматынан билэр кыахтаах фото-видеофиксация 160 комплекса холбонон тураллар. Бу комплекстар араас кэһиилэри бэлиэтииллэр уонна ситим нөҥүө тута административнай буруйдары автоматынан бэлиэтиир кииҥҥэ иһитиннэриини ыыталлар. Фото-видеофиксация Дьокуускай куоракка эрэ буолбакка, өрөспүүбүлүкэ улуустарыгар эмиэ тураллар. Комплекстар ханна туруоруллубуттарын туһунан иһитиннэрии барытыгар аһаҕас, ол туһунан Госавтоинспекция официальнай сайтыгар киирэн билсиэххэ сөп. Ааспыт сылга Саха сиригэр маннык комплекстар көмөлөрүнэн буруй оҥорбут 500 тыһыынчаттан тахса массыына хаһаайыттара административнай эпиэккэ тардыллыбыттар. 2025 сыл тохсунньутуттан кулун тутарга Россия олохтоохторо суол быраабылатын кэһиитин ыстараабыгар 23 миллиардтан тахсаны төлөөбүттэр. Аналитиктар сабаҕалаабыттарынан, ааспыт сыл бүтүүтэ дойдубутугар ыстараап уопсай сууммата 105-160 миллиардка тэҥнэспит. Фото-видеофиксация комплекстарыгар бу сылтан саҥа уларыйыы, ол курдук өссө төгүл тоһоҕолоон этэбит, билигин бу быраабылалары барытын хаарскаҕа түһэрэр буолуохтара. Ол аата эн куру бааммыккын дуу, суохтуу, скороһы уонна күнүһүн-түүнүн бу фара холбонуутун итиэннэ бу өскөтүн эн айаннаан иһэн түлпүнү көрөр буоллаххына эмиэ хаарскаҕа түһэрэн бу кэһии курдук ааҕыыга уонна төбүллэн турар стрижкаҕа тахсары эмиэ бу камералар көрөр буолуохтара. Онон суоппардар суол быраабылатын кэһимэҥ, бэйэ-бэйэҕэ убаастабыллаахтык сыһыаннаһан айаннааҥ, оччоҕуна штраф кэлиэ суоҕа. Бу дьаһаллар суолга куттал суох буолуутун үрдэтэр уонна суол транспорт кэһиитин сэрэтэр сыаллаах оҥоһуллар. Итиэннэ суолга бэлиэлэри биир шрибынан суруйуохтара, дьүлэй дьон суолу туоруулларын сэрэтэр бэлиэлэр эмиэ баар буолуохтара, массыына тохтуур бэлиэлэрин уруһуйдуохтара. Төлөбүрдээх парковкаҕа харчыны хайдах, ханнык сыһыары нөҥүө төлүүр туһунан иһитиннэриини эмиэ бу сылга оҥоруохтара. Дьулус Иванов, Андрей Лазарев, Арсен Степанов, Евгений Степанов «Саҥа күн», Дьокуускай. Дьэ, ити курдук суол быраабылатын тутуһа сылдьыаххайыҥ, саҥа уларыйыылар бөҕөтө сыллата киирэллэр. Ити барыта биһиги суолга сэрэхтээхтик уонна көмүскэллээхтик айанныырбыт туһугар оҥоһулларын умнумуоххайыҥ, бэйэ-бэйэни убаастаһыахха диэн этэбит. Көнө суолу, күөх уоту. Онтон дьэ тыл омук тыына диэн мээнэҕэ эппэттэр. Ол курдук 2026 сыл олунньу ыйын 13 күнүгэр Төрөөбүт тыл уонна сурук-бичик күнүгэр Хаҥалас улууһугар төрөөбүт тылы сайыннарыыга үлэ былаанын торумнуур сыаллаах сахалыы эйгэни тэрийэр саха тылын үөрэтиигэ, сайыннарыыга туһуламмыт Хаҥалас улууһун дьаһалтата, нэһилиэк баһылыктара, оройуон уонна нэһилиэктэр дьокутааттара, тэрилтэ салайааччылара, Хаҥалас улууһун үөрэхтээһиҥҥэ уонна култуураҕа салалтатын үлэһиттэрэ, учууталлар, урбаанньыттар, нэһилиэнньэ кыттыылаах түмэр түһүлгэ ыытылынна. Бүгүҥҥү күн сүрүн түһүмэҕинэн Хаҥалас улууһун дьаһалтатын иһинэн үлэлиир Тыл сүбэтэ уонна Покровскай куорат дьаһалтата, улуустааҕы киин балыыһа дьаһалтата, Бөртө ас, Хаҥалас ас, Нөмүгү, бэйэ оҥорон таһаарар ас салайааччылара бииргэ үлэлэһии туһунан сөбүлэҥ түһэрсэн илии баттаатылар. Бу сөбүлэҥ сахабыт тыла сайдыытыгар төһүү күүс уонна күннээҕи олохпутугар Кэнчээри ыччаппытыгар тылбытын, култуурабытын тиэрдэргэ тоҕоостоох буолуоҕа. Ийэ тылбыт кумааҕыга эрэ буолбакка, күннээҕи олохпутугар киириитин биһиги бүгүн кумааҕыга тиһэн бигэргэттилэр. Үлэ түмүгүнэн түмэр түһүлгэ кыттыылаахтара сахалыы эйгэни тэрийэр, саха тылын, литэрэтиирэтин уонна култууратын кэнчээри ыччакка, нэһилиэнньэҕэ тиэрдэр, сайыннарар туһугар түмэр түһүлгэ үөрэҕириигэ, култуураҕа, дьиэ кэргэҥҥэ оҕону сахалыы иитии суруктарын туруордулар. Ону таһынан биһиги быйылгаттан улахан умнас трассатыгар, Лена федеральнай трассатыгар бу тыллары, үрэхтэри икки тылынан бөрөбүөттээн сахалыы, нууччалыы улахан үлэни ыытыахтаахпыт. Бу хорутуулаах үлэ тылга, өйгө, санааҕа, тыл эйгэтигэр үлэҕэ биһиги улууспут элбэх былааннаах үлэтэ быйылгы саҥа састаабынан талыллан үлэлии-хамсыы сылдьар. Хаҥалас ас, Бөртө ас, Нөмүгү полуфабрикат курдук ас оҥорон таһаарар тэрилтэлэрбит кытта тэрилтэлэрбитин кытта сөбүлэн түһэристибит. Ол курдук кинилэр бэйэлэрин оҥорон таһаарар бородууксуйаларыгар, коробкатыгар, упаковкатыгар сахалыы тылларынан ааттаан ол туохтан оҥоһуллубутун сахалыы научнай тылларынан суруйаммыт дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдэр курдук үлэ ыытарга илии баттастыбыт. Ол таһынан улуустааҕы балыыһа үлэһиттэрин кытта эмиэ баттастыбыт. Үлэ түмүгэ буолуоҕа сахалыы тылынан быраастар ааттара ханна кэлбит көрдөрүнэ кэлбит киһи ыалдьыбыт киһи ханна тиийэрин ыйар суоллар барыта сахалыы суругунан суруллуохтара. Ону ааһан биһиги үлэ ыытабыт нэһилиэктэрбитигэр барар суолларбытыгар дэриэбинэлэр, нэһилиэктэр ааттара барыта сахалыы сурулларыгар үрэхтэр, күөллэр эмиэ ааттара сахалыы ырылларыгар биһи үлэ ыытыахпыт диэммит хаҕалаатыбыт бу улахан үлэбитин хаҕалаабыт үлэбит түмүктээх буолуо диэн эрэнэбит. Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэрин көрсө олунньу 20 күнүгэр Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр киэһэ алта аҥар чаастан үйэлэри уҥуордаан кэлбит дорҕоон уонна үҥкүү тыыннаах ситимигэр Өбүгэ тыына кэнсиэркэ ыҥырабыт. Билиэттэр Кыыл Уола аатынан үҥкүү театрын сайтыгар атыыланаллар. Өбүгэ тыына, үйэлэр ситимэ, дууһа иэйиитэ. Дьэ бу курдук улахан түһүлгэ түстэнээри турар Өбүгэ тыына диэн ааттаах Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэрин көрсө олунньу сүүрбэһис күнүгэр өссө төгүл этэбит киэһэ алта аҥаар чаастан Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр Кыыл Уолун аатынан үҥкүү тыйаатырын артыыһа Дьулустаан Харлампьев Өбүгэ тыына диэн үйэлэр ситимин, дууһа иэйиитин түмэр дьоро киэһэтэ буолар. Бу киэһэ өбүгэ төрүт үгэстэрин биир кылаан көрүҥэ, үҥкүү уонна үйэлэр түгэҕиттэн иһиллибит былыр былыргы дорҕоон ситимнэнэн хорсун-хоодуот эр киһини эргиччи арыйар дьоро түһүлгэтэ буолар. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, болҕойуҥ, ол курдук бу олунньу сүрбэһис күнүгэр Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр ыытыллар тэрээһиҥҥэ маҥнайгы эрээккэ икки миэстэлээх билиэти онньотобут. Ыйытыыбыт маннык диэн буолар. 1997 сыллаахха турбут Бохсуруйуу этно-балетка сүрүн оруолларыттан биирдэстэрин Сээнэгэйи ким толорбутай диэн. Өссө биирдэ хатылыыбыт, 1997 сыллаахха турбут Бохсуруйуу этно-балетка сүрүн оруолларыттан биирдэстэрин Сээнэгэйи ким толорбутай диэн ыйытыыбыт маннык буолар. Онон ким бастаан сөпкө хоруйдаабыт билиэти буор босхо бэлэх быһыытынан тутуоҕа уонна хоруйдуур буоллаххытына бэйэҕит түлүпүөҥҥүт нүөмэрин бу илдьиккитин кытта хайаан даҕаны суруйаарыҥ. Оччоҕуна биһиги кыайыылааҕы буллубут даҕаны, сибээскэ тахсаммыт бу билиэти тиксэриэхпит. Үтүө хасарданан хасардаҥ салгыыбын. Киин куоракка тутуу тэрилтэтэ ууга бөҕү саҕы быраҕыы иһин 1 миллион 605 тыһыынча солкуобайы төлүөҕэ. Дьокуускай куорат Тёрдан сүүмэрдээх мировой суута Рострой компанияттан айылҕа харыстабылын сокуонун кэһииһин ыстраабы төлөттөрүү быһаарыытын таһаарда. Госэконадзор Саха Сиринээҕи кэмитиэтэ айылҕаны харыстыыр сокуону тутуһары ыстраабы кэмигэр төлүүрү ыҥырар. Кэлиҥҥи сылларга информационнай технология эйгэтигэр буруйу оҥоруу түүкүннээһин элбээн иһэр. Бу тиэмэҕэ олоҕуран, Саха Өрөспүүбүлүкэтин прокурорун бастакы солбуйааччыта Сергей Губин салайааччылаах бөлөх Бүлүү улууһугар икки күн устата үлэлээтэ. Манна профилактика ис дьыала орган үлэтин бэрэбиэркэлээтилэр, биирдиилээн дьону кытта көрүстүлэр. Иккис күн тэрилтэ салайааччыларыгар түүкүннээһин тиэмэтигэр профилактика бэсиэдэтин ыыттылар. Дэлэгээссийэ салгыы Үөһээ Бүлүү, Ньурба, Сунтаар улуустарыгар үлэлиэҕэ итиэннэ Миитинэй куоракка түмүктүүр отчуоту оҥоруоҕа. Улахан хоромньуну дьоҥҥо-сэргэҕэ преступление в сфере информационных технологий диэн оҥороллор. Билин уже уопсай преступность удельный веһигэр түрдэн бырыһыаҥҥа тиийдэтиннэ. Онон була хайдах ол чааһыгар дьоҥҥо профилактика өттүнэн хайдах полицияларбыт ити чааһын үлэлииллэринэн ону эмиэ билин бэрэбиэркэлиэһэбит. Биһини кытта бу прокуратура үлэһиттэн ураты өссө МВД-ттан замминистра уонна сыалай бригада кэлэн үлэлии сылдьаллар баран иһэбит. Ол онтукабыт түмүкпүтүн ол Миирнэй куоракка пятницаҕа түмүктүөхтээхпит. Горнай улуугар Сэмэн уонна Соппуруон Даниловтар ааттарынан духуобунас киинигэр Улуу үлэлэр аартыктара диэн бырайыак иитинэн Иннокентий Иннокентьевич Тарбахов туһунан асчы буолар дьылҕам уонна айанньыт диэн Борис Федорович Неустроев Мандар Уус туһунан документальнай киинэлэр премьералара буолан ааста. Кинилэр саха норуоту убаастыыр, өрө тутар айар дьоҥҥо суолларынан ыйан-кэрдэн сирдиир, инники күөҥҥэ сылдьар маастардарбыт буолаллар. Онон хайаан даҕаны кинилэр олохторун, үлэлэрин сырдатар, үйэлэргэ хаалларар айымньылар баар буолуохтаахтар диэн сыаллаах юбилейнай сылларгарнаан Георгий Никонов салайааччылаах, кини уола Дмитрий Никонов режиссердаах киинэлэр таҕыстылар. Бу икки улуу киһибит эт саастыы дьон, оннуттан биһиги саха омук дьолугар төрөөбүт улуу дьоммут, биһи бу саха культуратын сайыннарбыт, уус эйгэтэ да буоллун, ас эйгэтэ да буоллун ситимнээбит, биһини сирдиир, ытыктыыр дьоммут. Саха сирин эдэр спортсменнара аан дойду таһымнаах мууска таҕыстылар. Ааспыт сыл саҥатыгар национальнай демография бырайыак иитинэн спорт олох нуормата федеральнай программанан тутуллубут онус нүөмэрдээх оҕо спортивнай оскуолатын тутуутугар дьиэ иһинээҕи каток арыллыбыта. Билигин сүүсчэ үөрэнээччи түөрт көрүҥҥэ опыттаах тренердэри кытта күн ахсын дьарыктаналлар. Ол шорт-трек, фигурнай хаҥкылааһын, хоккей уонна керлинг. Спортсменнар ааспыт сылтан куорат уонна республика күрэхтэһиилэригэр бастакы мэтээллэрин ылан саҕалаабыттара. Үлэбит бара турар. Онтон бу туохпут начальник управления спорта куорат кэнэ Ефимов Эдуард Васильевич көмөтүнэн, мэрбит Евгений Николаевич көмөтүнэн бу билигин инвентарь ылыллыахтаах, хаҥкыл ыллыахтаах, ону таһынан бу защитнай мат бу манан борты кытыларынан барыта мат туруохтаах. Чахайдыыбыт өссө түргэнник барыаҕа, дальше хайдан иһэбит булай. Хассардаҥа хонуммут итинник саҥа үүммүккүн стихилээх боллун көрсүөххэ диэри. Өссө төгүл үтүө сарсыардан күндү көрөөччүлэрбит бу курдук биһиги сарсыардааҥы сахалыы сайаҕастан тахсар республикабыт сүрүн сонуннарын истэн аһардыбыт. Онтон көтүтэн кэбиспит буоллаххытына эһиги як сүрбэтүөт.ру итиэннэ НВК Саха сыһыарыытыгар кирэҥҥит сиһилии ааҕыаххытын сөп уонна биһиги эмиэ сайтаахпыт канал сайтыгар киирэн көрөөрүн, истээрин диэммит ыҥырабыт. Оннук. Пригороднай сэлиэнньэтин дьахталларын түмсүүтэ 2022 сыллаахтан күүстээх үлэтин саҕалаабыта. Түмсүү сүрүн сыала анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар күүс-көмө буолуу, норуот, сэлиэнньэ уонна куорат култууратын, историятын, үгэстэрин харыстаан, кэлэр көлүөнэҕэ тарҕатыы уонна дьону уопсастыбаннай үлэҕэ көҕүлээһин. Салайааччы Чемелина Скрябина санаатын үллэстэр. Бу күннэргэ Якутия с тобой ыстаап маастардара түмсүү кыттыылаахтарын иистэнэргэ үөрэттилэр, маастар-кылааһы ыыттылар. Салгыы кэлэр материалга көрүөххэ. Пригороднай сэлиэнньэтин кэрэ аҥардарын түмсүүтүн кыттыылаахтара бары кэриэтэ элбэх оҕолоох ийэлэр. Кинилэри дойдуга тапталларынан, бэриниилээх буолууларынан дьон холобура оҥостуон сөп. Якутия с тобой штаб волонтердара кыргыттары буойуттарга ирдэнэр таҥаһы-сабы тигэргэ үөрэттилэр. Онон ийэлэр күннээҕи түбүктэрин быыһыгар бириэмэ булан биир сомоҕо буолан иистэнэр массыына иннигэр олордулар. Шьем вот такие опознавательные повязки, которые одевают наши бойцы на руки и на ноги, чтобы их могли распознать. Муж рассказывал, что скотчем раньше обматывали. Вот это будет, мне кажется, намного получше будет. Если что, потом они могут ее постирать и обратно одеть. А скотч не постираешь. Поэтому по заготовочкам вот ребятам нашим шьем. Түмсүү Якутия с тобой штабы кытта ыкса үлэлэспитэ үһүс сылыгар барда. Маастардар кэлэн саҥаттан саҥа таҥас-сап көрүҥүн иистэнэргэ үөрэтэллэр. Эрдэ балаклава тигэргэ, сетка баайарга үөрэппит буоллахтарына, билигин үгүс көрүҥү оҥорорго уһуйаллар. Биһиги кээнчи буһарга үөрэтэ рюкзак тигэ сылдьабыт, вещмешок. Уонна бэргэһэ икки, үс көрүҥэ бэргэһэ. Косточка диэн раненайдар маннык илиилэрин тахтарын уураллар. Ыттык тигэллэр. Уонна буоллаҕына өссө туох баарый чехол для ствола бар, уонна повязка отличия. Бу этиллибит таҥаһы сабы тигэргэ дьоҕурданан түмсүү кыттыылаахтара утумнаахтык тиһигин быспакка иистэнэрдии былааннаннылар. Кинилэр иистэнэр материалларын спонсордар көмөлөрүнэн хааччыналлар. Алексей Прокопьевич бу балаклава диэн маны кыргыттар диэхтэрэ. Онно бу чараас уже тон халламмыт ылыйда дии. Ол иһин бу чараас материалынан панамталары бу быһа Бэлиэтээн эттэххэ, түмсүү көҕүлээһининэн пригороднай маҕаһыыннарыгар үтүө санаа дьааһыктара тураллар. Манна хас биирдии киһи бэйэтин баҕатынан наадыйар дьоҥҥо анаан бородуукта ууруон сөп. Барыгытын бу үтүө дьыалаҕа көхтөөхтүк кыттыҥ диэн ыҥыраллар. Этиэххэ наада биһи бу женсовеппыт ынырык активный. Куруутун мусталлар, улахан тэрээһиннэри ыыталлар. Тэрээһиннэри элбэх диэххэ сөп. Биирдэстэрэ бу маннык тигии булар. Биһи ити буойуннарбытыгар специальный военная операция дьэр буолаттарбытыгар күүс-көмө буоларылар. Пригороднай сэлиэнньэтин дьахталларын түмсүүлэрин кыттыылаахтара хас биирдии тигиилэригэр, хас биирдии көмөлөрүгэр ийэ алгыһын иҥэрэллэр. Иистэнньэҥнэр сүрэхтэрин үтүөтэ, илиилэрин сылааһа хорсун буойуттарга уонна наадыйар дьоҥҥо тиийэн, кинилэри өрүү арчылыы, араҥаччылыы туруоҕа. Николай Федоров, Александр Жуков, Саҥа күн. Саха эр киһитэ аһылыгын уонна итэҕэлин тэҥинэн тутустаҕына, олоххо чиҥ бигэ туруктаах буолар. Ол иһин кини айылҕа аһылыгын булт, алт аһылыгын элбэҕи аһыахтаах. Күс ох биэрэр аһылык хаамай буккус этигэр бар. Кыратын көрүмэн диэ. Аха. Бу исмиинэ хыата ырыта үрдээх үчүйдик иҥэр. Чубуку дьэ коллагенан хальбак. Будугас диэн тугу бартын буккуйаан диэн. Наһаа туһалаах. Отон арааһын кутукка хэптии сугун, отон, хаптаҕас. Өбүгэлэрбититтэн хаҕалаан кутаппыт оҕос бэлэм баһылыктарыларга. Улахан ыйааһыннаах киһи быдан элбэхтик саахарна диабетынан даҕаны, арааны инфекционный ыарыыларынан даҕаны, кока-коланы уонна энергетиктери иһэр дьоннор мужской гормоннар тестостероннор уһук хаалар. Тестостерон кини быһа сиэн кэбиһэр. Ким олус бэйэтин көрүнэн, доруобайдык, чэгиэнник сылдьар диэн ааттыаҥ этэй, кими холобур оҥоруохха сөбүй? Күн дэлээ биэриигэ күндү көрөөччүм, соргу дугуй буолуохтун. Олунньу хүрбэ биирис күнүгэр күнүс биир чаастан күн дэлэйэ биэриини көтүппэккэ көрөөрүҥ. Маны курдук кэрэхсэтэр кэпсэтиилэр уонна туһалаах сүбэлэр эһигини күүтэллэр. Онтон дьэ күндү көрөөччүлэрбит Дьокуускайга бу аан бастакытын художественнай гимнастикаҕа улахан күрэх ыытыллан ааспытын эһиги бэттэ диэн билэр буолуохтааххыт. Ол курдук бу Уһук Илин федеральнай округ первенствота үрдүк таһымҥа түмүктэннэ. Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандата пьедестал бастакы иккис үктэлигэр таҕыста. Биирдиилээн күрэхтэһиигэ үс кыыс миэстэлэһэн, аны саас Арассыыйа первенствотыгар кыттар чиэһи ылла. Бу туһунан биһиги биирдэлээхпит Нюргиана Егорова сырдатыаҕа, кэпсиэҕэ. Художественнай гимнастикаҕа анаан-минээн тутуллубут тохсус нүөмэрдээх оҕо спортивнай оскуолатын саалата сырдык, үрдүк, киэҥ-куоҥ, таһымнаах күрэхтэһиини ыытарга толору эппиэттэһэр. Ону сэргэ бу көрүҥ республикаҕа биллэ сайдан эрэринэн, оҕолорбут ситиһиилэринэн уонна федерация көдьүүстээх үлэтинэн Уһук Илин уокурук күрэҕэ Дьокуускайга үрдүк таһымҥа түмүктэннэ. Үөрүүлээҕэ диэн Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандата 12-13 саастаах, 14-15 саастаах кыргыттарга булавалаах лиэнтэлээх кыттыыга икки кыһыл көмүс, многоборьеҕа уонна биирдиилээн көрүҥнэргэ икки үрүҥ көмүс мэтээллэр ыллылар. Оттон Анастасия Гребнева, Авелина Макарова уонна Алина Сивцева ситиһиилээхтик кыттаннар Муус устарыйга Санкт-Петербурга ыытыллар Арассыыйа первенствотыгар кытта барыахтара. Ощущения очень радостные. Это очень обрадовало нас. В день мы тренировались по 6 часов. Наверное, ошибались больше в лентах. Было волнительно, чуть страшно, но мы собрались. Бу аҕыйах сылтан бэттэх Саха сирэ атын эргиэннэри кытта эрбии биитини эрийсэр өссө баһыйар да буолла. Тренердэр Виолетта Никифорова, Анна Быстрова, Анна Куликова уонна биллэн турар Олимпиада чемпиона Ксения Дудкина сыралаах үлэлэрин түмүгүнэн кыргыттарбыт маастарыстыбалара биллэ үрдээтэ. Манна кыттан бэйэлэрин көрдөрөллөр буолаа сыл ахсын хайдах туруктаахтарын, төһө бэлэмнээхтэрин көрдөрөллөр уонна ото первенство России кыттар эмиэ хас биирдии гимнасткаҕа мин саныахпар сыал-сорук. Онон бу Дальний Востокка даҕаны кыттар бары отборданан кэлбит гимнасткалар буолаллар. Хас биирдии регионтан уоннуу гимнастка эрэ кэлэр холобура. Аха, сбор, бэйэтин сборнай хамаандатыттан. Маны талыллан кэлбиттэрэ даҕаны Мин саныахпар эмиэ улахан ситиһии. Спорт маастарыстыбатыгар хандьыдаат уонна бастакы разрядтаах кыргыттарга бөлөҕүнэн киирсиигэ хаһааҥҥытааҕар да элбэх 27 хамаанда кытынна. Тоҕус эрэгийиэнтэн уопсайа 248 гимнастка тыҥааһыннаах күрэххэ күөн көрүстэ. Сахалин, Хабаровскай, Приморскай край спортсменнара ордук бэлэмнээхтэрин көрдөрдүлэр. Уһук Илинтэн уопсайа 14 гимнастка Россияҕа кыттар путевканы тутта. Нюргана Егорова, Илья Бурцева, Стас Потапов. Саҥа күн. Оҕо айымньытын дыбарыаһа сайдыы киинэ буолар. Манна кырачаан оҕолор күннэтэ үүнэ, сайда, элбэххэ үөрэнэ кэлэллэр. Биһиги биир идэлээхтэрбит остуол оонньууларын дойдута диэн ааттаах кругокка ыалдьыттаатылар. Сиһилии кэлэр материалга көрүөххэ. Остуол оонньууларын оҥорон таһаарар куруһуок үлэлиирин номнуо үгүс киһи истибит буолуохтаах, салайааччы Александр Ильич. Бүгүн мастерскайга ыалдьыт буоллубут. Оторой-моторой уолаттар камералаах дьон кэлбитин көрөн чуумпура түстүлэр. Онтон биир уолчаан улахан киһиттэн туох да уратыта суохтук мастерскай иһигэр экскурсия ыытта. Манна уолаттар үксүн фанеранан уһанарга, араас станоктары туттарга үөрэнэллэр. Хайалара да таах олорбот, ким көмпүүтэргэ, ким станокка үлэлиир, ким эрэ оонньууну чочуйан, кырааскалаан биэрэр. Александр Ильич Винокуров. Винокуров. Бастаан иккис класспыттан настольнай оонньууга дьиэбиппин. Ол настольнай оонньуубутун хаһан эрэ физкультура урогар ыыппыттара. Учууталым Александр Ильич. Ол онно иккис класста сылдьаммын үчүгэй үчүгэй настольнай оонньуу диэн бэйэбэр эппитим. Бу оонньууга реакция, скорость иин наада. Миигин механика, моториканы миир. Хайыннарар. Бииртэн биир ураты кэрэхсэбиллээх оонньуулары Эрсан таһааран иһэр. Чахчы логика уонна стратегия. Оонньуу кэмигэр киһи инникитин торумнуурга хас биирдии хардыытын суоттуурга үөрэнэр. Итиэннэ өй-санаа, толкуй сайдар. Бу оонньуулар уратылара диэн хааччаҕа суох хас баҕар саастаах киһиэхэ барсаллар. Ата кружокпутугар үксүтэ дворец детства оҕолоро сылдьаллар. Манна начальный школа бар. Кинилэр оонньууллар. А так бу именно уһанарбытыгар буоллаан биэс оҕо сылдьар, уһанар. Оннук оҥоробут. Бастаан оҥоруохпут иннинэ хайыыбыт, үөрэтэбит. Бу оҕолорго бассар дуу, суох дуу, төһө ыараханын, төһө чэпчэкитин, аһары ыарахан буоллаан эмиэ табыллыбат, аһары чэпчэки буолла эмиэ табыллыбат. Ол иһин ити туох начало эттэххинэ золотая середина баар буолуохтаах. Эрсан Неустроев бэһис класс үөрэнээччитэ. Быйыл бэйэтигэр билим эйгэтин аһан сэргэхсийэ сылдьар. Конференцияҕа кыттыыны ылан кыайыылаах үрдүк аатын сүкпүтүн үөрэ-көтө үллэһиннэ. Он научно-практическай конференцияҕа биһи кыттыбыппыт. Кыттан баран оонньуубутуттан оонньуубутунан кыайбыппыт. Дьэ көрдөр эрэ биһиэхэ оонньуугун. Оонньуубут бу рыбалка диэн ааттаах. Бириэмэҕэ оонньууллар да? Бириэмэҕэ оонньуоххайын, команда оонньуоххайын уонна ким элбэҕи хаппыт. Туох материалынан оҥороллоруй, ханнык станок оҥороллоруй? Мас, мастан, фанераттан Маннык биир тутаан тоҕон градуска уонна старт диэтэххинэ дьиэммит гыналлар. Александр Ильич бэйэтин баҕа санаатынан бу куруһуогу 4 сыл ынараа өттүгэр тэрийбитэ. Билигин номнуо бэйэлэрэ Кубок Пяти диэн күрэх ыыталлар. Хас биирдии оонньууну толкуйдаан, идеялаан олоххо киллэрэргэ дьулуһар. Бэл диэтэр, сорох оонньуулар телефонтан илэ бэйэлэринэн тахсыбыттар. Бу оонньуубут буоллаанан планка диэн. Идеята буоллаанан телефон, телефоҥҥа баар оонньуу. Манна буоллаанан шариктар ыһылла сыталлар барыта. Ону биир линия барытын, например, бу халлаан күөх хомуйдубут, кыһылы хомуйуохтаахпыт, хараны диэбит курдук аны хамсатан, шариктары хамсатан биир-биир ыламмыт маннык хамсатыахтаахпыт. Например, маннык уурар көҥүллэммэт, маннык эрэ. Бу маннык, бу. Остол оонньуута былыр-былыргаттан үгэскэ кубулуйбут төрүт дьарыкпыт буолар. Онон Александр Ильич уонна кини иитиллээччилэрэ чочуйан таһаарбыт оонньуулара билиҥҥи цифровой үйэ кирбиитигэр суолталара өссө үрдүүр. Айна Егорова-Власьева, Иван Иванов, Саҥа күн, Дьокуускай. Мэҥэ Алдантан төрүттээх Дьокуускай куорат олохтооҕо Туяра Стручкова «Творение Айыы» диэн тоҕус айыыны көрдөрөр цифровой уруһуйдарынан кэрэхсэнэр быыстапката Арассыыйа Мин историям мультимедийнай кииҥҥэ турда. Биһиги биэдэлээхпит Дая Барашкова ыалдьыттаата бу туһунан сиһилии кэпсиирин истиэххэ. История үөрэхтээҕэ Туяра Стручкова уон сыл кэриҥэ Саха национальнай архыыбыгар үлэлиир. Ити кэмҥэ цифровая живопись диэн уруһуй хайысхатыгар үөрэнэн веб-дизайнер, цифровой уруһуйдьут идэтин баһылыыр. Уруһуйдаабыта номнуо сэттис сыла. Туяра оҕо эрдэҕиттэн мифологияны кэрэхсиир эбит. Үгүс научнай үлэлэри, суруйааччылар айымньыларын, олоҥхону чинчийэн саха итэҕэлигэр оҕо, ыччат интэриэһин тардаары, айыылар уобарастарын сыыппара нөҥүө икки сыл устата ойуулаан таһаарбыт. Бу творение айыы диэн архивка үлэлии олороммун, хаха мифологиятын, хаха источниктары үөрэтэммин, кинини атыннык арыйбытым хэп бэйэбэр. Мана үрэтэ сылдьаммын, бу тоҕо хаха айыылара, хахабыт таҥаралара, иччилэрбит, мамандык аныгылыы ньымаҕа тоҕо дьүһүннэрэ хуоҕой диэн санааттан кэлбитэ барыта. Мандар Уус бэйэтэ уһурдара муспута дии биир кинигэҕэ. Все началось с мысли, а что если я соберу всех узоров диэбитэ Ол курдук мин эмиэ тон мин айыылары уруһуйдаатахпына барыларын барыларын үөрэтэммин уруһуйдаан, барыларын үөрэтэн иччилэри уруһуйдаан хоһуйан таһаарабын дуу диэн эмиэ тус бэйэм баҕа санаабыттан саҕаланан бу выставканы икки сыл устата уруһуйдаатым. Манна алтан түөрт уруһуй киирэн турар. Тоҕус айыы, 12 айыы барыта баар. Иччилэр бары бааллар. Айылҕа иччилэрэ, киһи эйгэтин иччилэрэ, үһэ холустар, үргэллэр, плеядалар, тайахтаах сулус тустарына барытын уруһуйдаан үрэттэн цифровой живопись диэн өссө эбиитин тыыннаах курдук көрдөрүөхпүн баҕарабын диэн анимациялыы үөрэммитим. Чахчы даҕаны олус эриэккэс киһи сөҕө-махтайа кэрэхсии көрөр уруһуйдара бу цифровизацияланан диэххэ дии. Цифровая живопись. Цифровая живопись буолан, ол эбэтэр хамнаан, дьэ выставка буолан дьон-сэргэ көрүүтүгэр таҕыспытын көрөн биһиги үөрэбит оттон Туяра тоҕус айыы киирдэ диэтибитти. Тоҕус тоҕус халлаан. Бу буллаҕына иерархия курдук көстөрөххө сөп. Тоҕус айыыны тоҕус халлаан 12 айыыта диэххэ. Үрүҥ Айыы Тойон эн ийэ куккун сырдыгынан толорон баран, одун Чыҥыс Хааҥҥа, Дьылҕа Таҥха Билгэ, Аан Дьаһаҥҥа, Улуу Суоруҥҥа, Хотой Айыыга, Дьөһөгөй Айыыга, Иэйэхсиккэ, Айыыһыкка кэлэн киһи буолан орто үс куккун кытта дьөрөлөөн олороҕун. Киһи буолан олороҕун, һэ? Бу буоллаҕына Айыы суола диэн уруһуйдаабытым. Бу маны уруһуйдуурбар Тарис тугунан үрэппитим. Китарис кэнинэн ровно болар. Хас халлаан хаттыгастарын көрдөрөөрү, халлаан хаттыгастарын хайдахтарын көрдөрөөрү уруһуйдаабытым. Киһиэхэ. Бу үрүҥ аар тойон бу амай үөһэ өттүгэр көрөбүтти. Ону кини бу быһаччы бу манна бу кыыс уобарыгар кэлтиибитти. Бу ийэ кутун эн үрүҥ айыы тойонунан кини сырдыгынан туолара, ийэ кутун хайдах киниэхэ иитиллэрэ, бу курдук холунан кэлэн эйиэхэ бу үс куккун кытта буор куккун кытта, халгын куккун кытта биир гармонияҕа диэххэ олорор киһи барар киһи олорор эбиккин. Аны ийэ өттүнэн, аҕа өттүнэн эн бу бэйэн төрүккүнэн ананан кэлэн бу хайдах киһи буолар диэн уруһуй көрдөрөр. Хас биирдии уобарас ураты тыыннаах, көрбүт эрэ киһини сөхтөрөр, кэрэхсэтэр күүстээх. Ыччат дьон бу курдук бэйэ мифологиятын, култууратын чинчийэн, үөрэтэн, үүнэр ыччакка аныгы үйэ үнстүрүмүөнүнэн тиэрдэрэ хайҕабыллаах. Туйаара Стручкова сүҥкэн үлэтэ «Россия моя история» мультимедийнэй кииҥҥэ бу ый 28 күнүгэр диэри туруоҕа. Дая Барашкова, Александр Жуков, Саҥа күн, Дьокуускай. Биһиги бука бары Сирия оҕолоробут, дойдубутун ис сүрэхтэн таптыыбыт, дойдубут сайдарын туһугар мэлдьи туруулаһабыт. Онуоха оҕону, кэлэр ыччаты патриотическай тыыҥҥа иитии боппуруоһа бу кэлиҥҥи кэмҥэ ордук сытыытык турар уонна үгүс уһуйааччылар даҕаны, салайааччылар даҕаны бу өттүгэр туох үлэни ыытабытый диэн ыйытыыга хоруйдуур туһугар үгүс тэрээһиннэри ыыталлар. Ол туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы кэллэ Семен Николаевич Донской иккис аатынан үөрэҕи сайыннарар уонна идэ таһымын үрдэтэр институт дириэктэрин эбээһинэһин толорооччу Юрий Егорович Шишигин. Үтүө сырдына. Үтүө мааны күнүнэн күндү Сахам сирин олохтоохторо, бу НВК үлэһиттэрэ. Юрий Егорович, онтон дьэ кэпсэтиибитин институт бүгүҥҥүтүттэн, үлэтин-хамнаһын туһунан сырдатаргыттан саҕалыахха. Биһи институппутута аата да этэрин курдук үөрэҕи сайыннарар уонна үөрэх эйгэтигэр үлэлиир үлэһиттэр, педагогтар таһымнарын үрдэтиэхтээх. Биһи институппут иһинэн боту республикабытыгар үлэлиир 40 000 кэриҥэ үлэһит бүтүннүү кэлэн үөрэнэн, таһымнарын үрдэтэн бараллар. Биһи институппутугар үгүс элбэх бырайыактар үлэлииллэр, центрдар үлэлииллэр. Ону таһынан отон дойдубутугар туруоруллар сүрүн соруктар үөрэхтээһин эйгэтигэр туолуулара биһи институппутунан салаллан, иилээн-саҕалаан биһи институппут үлэһиттэрэ үлэлэтэллэр. Дьэ бу патриотизм тиэмэтигэр киирэр буоллахха, күн бэҕэһээ эһиэхэ улахан сессия буолан ааспыт эбит. Дьэ бу тэрээһин туһунан дьоҥҥо-сэргэҕэ сырдатыахха эрэ. Дойдубут салалтата президена Владимир Владимирович Путин, Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев үөрэхтээһин эйгэтигэр чопчу соруктары туруораллар. Ол курдук дойдутугар бэриниилээх буолууну күүскэ туруораллар, онтон гражданин иитиллэн тахсыахтаах үөрэх эйгэтин тэрилтэлэриттэн диэн. Ол соруктары толорор сыаллаах үрдээх элбэх общественнай хамсааһын билигин күүскэ көдьүүстээхтик үлэтин саҕалаата. Араас хабааннаах центрдар тэриллэллэр. Олор үлэлэрин иилээн-саҕалаан биир хайысхаҕа киллэрэн, оҕону сайыннаран дьиҥ дойдутугар бэриниилээх киһи иитиллэн тахсарыгар үлэлиир сыаллаах-соруктаах бээһэ биһи институппутугар экспертнэй сессия ыытылынна. Онно араас министерствэлэртэн, воин патриотическай киин, движение первых, онтон да атын араас элбэх центрдар оҕону иитэргэ анаммыт соруктаах тэрилтэлэр кыттыыны ыллылар. Ону таһынан педагогтар, төрөппүттэр, оҕолор кытыннылар. Онутун үс сүрүн улахан тэрээһин ыытылынна. Дьоһуннааҕы кэпсэтии форматынан барда бастакы күммүт бастакы аҥара уонна туох мозговой штурм форматынан эмиэ тэриллэн дьон санаатын этэн үгүс элбэҕи ырытыһан барытын тэрилтэлэр үлэлэрэ бэйэлэрэ эмиэ соруктаахтар. Ол эрээри бары биир сыалга үлэлиибит, оҕобут сайдарын, дойдутугар бэриниилээх буоларын туһугар диэн. Онон бэйэ экспертэр сыаналарынан оҕо хомойуох иһин тыа сириттэн куорат киин сирдэригэр талаһыыта күүһүрбүтүн бэлиэтииллэр. Ону таһынан дойду таһыгар тахсан олохсуйуон баҕалаах тоҕо үксээтэ дииллэр. Ол ону бохсор сыаллаах-соруктаах тэрээһиннэри ыытыахайын диэн уонна оҕону отун военно-патриотическай хамсааһын күүһүнэн дойдутугар бэриниилээх буолуутугар, дойдутун таптыырыгар, дойдутун туһугар туһалаах киһи буолан тахсарыгар иитиэхтээх үлэбит торумнарын оҥордубут. Уонна отон тэрээһиннэрбит бастатан туран бэйэ-бэйэлэригэр хатыланыы уохтаахтар, оҕоҕо интэриэһинэй буолуохтаахтар уонна оҕону сайыннарыахтаахтар диэн санааҕа кэллибит. Дьэ ити эттин дии оҕону бу кыра эрдэҕиттэн дойдуга бэриниилээх буолууга, тапталга уһуйуу олох кыра сааһыттан саҕаланыахтаах диэтин. Дьэннэ биллэн турар дьиэ кэргэнтэн маҥнай хааланар буолуохтаах. Уһуйаантан, иитээччилэртэн уонна учууталлартан. Онтон эһиги институткутугар бу дойдубут, ото бу билигин бэйэн эмиэ бэлиэтээбитин курдук дойдубутугар бу сытыы кыһалҕа уонна бу сытыытык билигин быһаарыллар буолла. Итиннэ эһиги туох ураты көрүүлээххитий? Оҕоҕо хайдах маны иҥэриэхтээхпитий биһиги? Ити сүрдээх өпкө эттигит. Билигин оҕо иитиитин боппуруоһа үрдээх уустуктук турар. Дьиэ кэргэнтэн саҕаллан бу үөрэх эйгэтин тэрилтэлэрэ кинилэр дьиэ кэргэҥҥэ күүс-көмө буолан уонна бу общество оҕону иитэн-такайан таһаарыахтаахпыт диэн. Ол оннутун үрдээх элбэх билигин кыах баар. Кыах баар, ону биһи билигин улахан сорукпутунан бу анал байыаннай операция ситиһиилээхтик түмүктэнэн, биһи уолаттарбыт дойдуларыгар төннүөхтэрэ. Ол онно үрдээх халыҥ армия иитэргэ, оҕону иитиигэ туһалаах буолар халыҥ армия дойдутугар төннөн кэлиэхтээх. Ону билигин бу Москваҕа олунньу хаҥатыгар баран кэлбиппитигэр стратегическай сессияҕа эмиэ үрдээх улахан соругу туруорда үөрэҕирии министиэристибэтэ. Бу СВО иитиигэ баар кыаҕын таба туһанан оҕону бу патриоттуу тыыҥҥа иитиигэ диэн ол ону биһи ылынаммыт үлэбит былааныгар киллэрэммит билигин бу институт иһинэн СВО-ттан эргиллэн кэлэр уолаттарбытын педагогическай идэҕэ үөрэтэн баҕалаах өттүн уонна ити оҕолору бу СВО ветераннарын кытта көрсүһүннэрии СВО геройдарын биографиятын үөрэтэн, кинилэр холобурдарынан иитиини улахан сорук быһыытынан туруорунаммыт, бу патриоттуу тыыннаах, дойдутугар бэриниилээх гражданнары иитэн таһаарыыга таба туһаныахтаахпыт диэн үлэлээн-хамсаан эрэбит. Дьэ уонна бэҕэһээҥҥи бу сессия кэнниттэн туох түмүк санааҕа кэллигит? Отун сүрүн санаабыт диэн кырдьык киһи барыта оҕо туһугар үлэлиир-хамсыыр. Бу үлэбит-хамнаспыт ханнык да тэрилтэ буоллун, бу ньиэби хостуур тэрилтэ буоллун, дьиэни сылытар, сылытар тэрилтэ буоллун, үөрэхтээһин буоллун, бары кэнники кэнэҕэски кэнчээри дьаппыт киһилии быһыылаах-майгылаах, сиэрдээх, үтүө суобастаах, дойдутун таптыыр киһи буолан тахсарыгар үлэлиэхтээхпит, хамсыахтаахпыт, айыахтаахпыт, тутуохтаахпыт диэн санааҕа кэллибит. Уонна болҕомтону бартын биир туһаайыыга урбуккут кырдьык кэрэхсэтэр, бэҕэһээҥҥи тэрээһин өссө даҕаны инникилээх, кэскилэ кэҥии турдун диэн биһиги баҕарабыт. Махтал буолуохтун бүгүн сырда кэлэн ыалдьытаабыккар. Барҕа махтал. Күндү көрөөччүлэрбит билигин кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Кэрэни кэрэхсиэххэ, үтүнүк сэтиэххэ, сырдыгынан сыдьаайыахха. Кэлбит кэрэ күнүнэн, саҕаламмыт саҥа чааһынан букка барыгытыгар үгүрү-сүгүрү итии истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Дьол толорута, олох уйгута, күн мичээрэ, күндү көрөөччүбүт эйиэхэ ананнын. Аламай күн сыламынан үтүө-мааны кыһыҥҥы хассыарданан эһиги Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар саҥа күн биэрии быһа эпииригэр холбонон олороҕут. Бу сарсыарда эһигини кытта бииргэ буолабыт ыытааччылар Ньургуян Александрова уонна Аскалон Сэмэнэп. Өссө биир үлэ-үөрэх күнэ үүннэ, бука барыгытыгар ситиһиилээх, таһаарыылаах буоллун, туруоруммут соруктаргытын барытын ситиһэргитигэр баҕарабыт. Бүгүн олунньу уон ахсыс күнүгэр орто күҥҥэ үктэннибит, нэдиэлэбит ортолоото. Бу сарсыардаҕытын олус сэргэхтик уонна бээҕитигэр эрэллээхтик саҕалаан, оччоҕуна күҥҥүт олус таһаарыылаахтык ааһыаҕа. Оннук уонна биһиги марын оонньуу биллэрбиппитин санатабыт, бэрт сотору кэминэн кыайыылаахпытын билиэхпит. Дьэ, кыайыылаах наһаа үчүгэй кэнсиэркэ буор босхо билиэти ылан көрөөччү быһыытынан тиийиэҕэ. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги аан ситиммитигэр ыыппыт эҕэрдэлэргитин эмиэ сотору кэминэн ааҕан тириэрдиэхпит. Онон биһигинниин өссө даҕаны бииргэ буоларын 9 чааска диэри. Билигин сарсыардааҥы бу Дьокуускай куоракка күн-дьыл туругун уонна улуустарга хайдах күн-дьыл буоларын истиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 4,2 градус тымныы этэ. Күнүскү бириэмэҕэ 34 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Илиниҥэр улуустарыгар 4,4 32, соҕуруу улуустарга 34 22, Бүлүү сүнньүнэн 32 21, Өлүөнэ алын тардыытынан 4,32, Арҕаа улуустарга 30-17, Халыман-Диир улуустарыгар 4-4-38, Дьааҥыга 4-9-4-1, Хотугулуу-Арҕаа улуустарга 4-4-39 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 39 градус тымныы этэ. Салгын баттааһына 753 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар кыралаан хаардыа уонна тыал баара көрүллүбэт. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускайга 37 кыраадыс тымныы буолара күүтүллэр. Быраабабыт дорҕоонноох эҕэрдэбит айаҕас буолуохтун диэн туран, бу чааска сахалыы сайаҕастанан тахсар республикабыт сүрүн сонуннарын таһаарабыт. Эпиргэ хассардааҥы онору көрөҕүт студия Александра Черноградская үлэлиибин үтүө хассарынан. Арассыыйа бааннара банк счетунан икки сыл устатыгар туох да эпэрээссийэ оҥоһуллубатах эбэтэр МРОТ-тан кыра үп хаалаһытар счеттары тутатына сыбарыбылаанныллар. Көҕүлээһин клиеннары хамыһыйаттан харыстыыр сыаллаах, ол эбэтэр бааннар тарыыбы уларытар, Саҥа төлөбүрү хаһан баҕарар киллэрэр бырааптаахтар. Онтон дьон үксүн счетка саҥа уларыйыы киирбитин кэтээн көрбөттөр, баан бородууктатынан өр тутубатахтарына сыһыарыыга киирэр быраабы сүтэрэллэр. Маннык түгэҥҥэ бу көҕүлээһин клиеннары харыстыа. Иккитинчи хүрбэ алта сыл балаҕан ыйыттан Арассыыйа оскуолаларыгар булгуччулаах обучение служением первый куруһу Онус уон биирис кылаас үөрэнээччилэригэр киллэрэргэ былаанныыллар. Бу туһунан Арассыыйа үөрэҕириитин миниистирэ Сергей Кравцов иһитиннэрдэ, курс теоретическай билиини уопсастыбаҕа туһалаах үлэни кытта холбоон, онно олоҕуран, оҕолор гражданскай эппиэтинэстэрин сайыннарар кыаҕа биэриэ диэн бэлиэтэннэ. Үөрэнээччилэр коммерческай суох тэрилтэлэртэн уонна судаарыстыбаннай структуралартан дьиҥнээх социальнай соруктары быһаарыахтара. Киин куоракка педагогтар уонна анал байыаннай дьайыы бэтэрээннэрин түмэр экспертнай сессия ыытыллар. Тэрээһин пленарнай чааһыгар Арассыыйа дьоруойдара Александр Колесов уонна Николай Соболев тыл эттилэр. Сессия кыттыылаахтара оскуолалар бэтэрээннэри кытта бииргэ үлэлэһиилэрин дьүүллэстилэр. Ол иһигэр тематическай көрсүһүүлэри итиэннэ волонтердар хамсааһыннарын үлэтин. Тустаах тэрээһин сүрүн соруга үөрэҕирии эйгэтигэр бэтэрээннэр социальнай интеграцияларын көҕүлээһин уонна Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэрин чуолаан оскуоланы бүтэрэр выпускниктары өйөөһүн буолар. Ол экспертнэй сессиябит биһиэнэ сүрүн сыала-соруга диэн араас кэмнэргэ тэриллибит, билигин даҕаны үлэлии-хамсыы сылдьар общественниктары, дойду президенин дьаһалынан тэриллибит хамсааһыннары, сыантырдары бүтүннүү биир санааҕа киллэрэммит, биир сыалга үлэлэтэр соруктаах бу экспертнэй сессияны тэрийэн эрэбит. Байыас уолаттар чэгиэн сылдьалларыгар иҥэмтиэлээх ас, ол иһигэр балык олус туһалаах. Онуоха аграрнай университет устудьуоннара уонна уһуйааччылара амтаннаах бородууксуйаны бэлэмнээн ыыталлар. Бу сырыыга Кэбээйи соболорун хатырыктаан мөһөөччүктэргэ уган тоҥороллор, оччоҕуна байыаннай чаастарга тиийдэҕинэ биир дойдулаахтарбыт мииннээн иһиэхтэрэ. Онтон агроуниверситет технологияҕа уонна салайыыга коллеһын устудьуоннара анал байыаннай дьайыы саҕаланыаҕыттан Балыгы, куһу андыны ыраастаан, эт кэтилиэтин, пельмень оҥорон, 5 тонна кэриҥэ аһы-үөлү ыыттылар. Егор кэмҥэ кыраттыны харылыр этибит, жаригынар этибит, онно упаковкалыр этибит, туохтур, оттон вакуумнай станокка уктар этибит. Билигин буоллаҕына иҥэмтэтэ элбээтин диэммит биһи сахалыы-махалыы кинини миин оҥорорго анааммыт ыйааммыт, расфасовкалааммыт түөттүү-биэстии гына дьэ угаталыахпыт. Оҕолор оттон үһүс сылларын бу биһиги билиҥҥи военнай дьыалаҕыттан көмөлөһөллөр. Бу оҕолор быйыл бүтэрэр выпуск сылдьар ЗТ-23 группата. Республикаҕа төрөөбүт тыл декадатын иитинэн эбэҥки тылын үөрэтэр саҥа пособиелар сүрэхтэннилэр. Бу ураты таһаарыылар эбэҥки оскуолаларыгар аналлаах кинигэлэр диэн саҥа серияны арыйаллар. Үөрэтэр методическай матырыйааллары ааптардарынан Егинскэй оскуола учууталлара уонна Дьокуускайтан, Благовещенскайтан, Санкт-Петербургтан сылдьар тыл чинчийээччилэрэ буолаллар. Бу серияҕа грамматика кинигэтэ, алфавит, таабырын хомуурунньуга уонна тылдьыт киирэллэр. Кинигэлэр сүрүн сыала-соруга эбэҥки тылын үүнэр көлүөнэ ортотугар сайыннарыы уонна тарҕатыы буолар. Дьокуускайга эбэҥкилии билэргэ 26 уонна 36 нүөмэрдээх оскуолаларга үөрэтиллэр. Уопсайынан бу эбэҥки тыла наһаа былыргы тыл, олох интэриэһинэй баҕайы тыл, саха тылыгар отой маарыҥнаабат, нуучча тылыгар отой маарыҥнаабат. Ол иһин буолна кини үөрэтэр дьоннор, кинилэр буолна олох атыны үөрэтэллэр, атын эйгэҕэ киирэллэр. Онно бу Кытайтан кэлэ сылдьар биһиги аймахтарбыт, орочуоны, китайские эвенки, кинилэр буолна биһи тылбытынан кэпсэтэллэр. Ол иһин буолна биһиги этэбит бу язык межнационального, международного общения. Поэтому, пожалуйста, үөрэтиҥ диэммит олох ыччаппытын наһаа агитациялыыбыт, оннооттон кинилэр бээлэрэ ону өйдүүллэр. Бу чааска тахсыахтаах хонуммут итинник аныгы сепиргэ көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Бу курдук сахалыы сайаҕас тылынан тахсар өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын биһиги ханаалбытыгар биир бастыгынан көрүҥ. Өссө төгүл үтүө сарсыардан күндү көрөөччүлэрбит, эһиги саҥа күн биэриигэ холбонон олороҕут. Онтон киһи сарсыарда тотоойутук аһаатаҕына, күн устата аччыктаабакка сэниэлээхтик сылдьар диэн этэллэр. Онтон билигин бука бары биһиги биэриибитин биһиги ханаалбытыгар холбонон олороҥҥут сарсыардааҥҥы аһылыккытын аһыы олорор буолуохтааххыт эһиэхэ иҥэмтиэлээх аһылыгы уонна минньигэстик аһаан диэн этэбит. Маныаха айыы оҕолоро Сыдьаайа кэрдиискэ Айыы кыһатын төрдүс кылааһын үөрэнээччитэ Сулустаана Сырдык отонноох хоп-хойуу күөрчэх туһунан кэпсиирин истиэххэ, салгыы кэлэр материалга болҕойуохха. Үтүө күнүнэн күндү оҕолор! Эһиги күн устата тот сылдьаргытыгар сахалыы төрүт астар олус туһалаахтар. Сарсыарда күөрчэх олус тотоойу уонна минньигэс. Күөрчэҕи чэчэгэйинэн эбэтэр убатыллыбыт сүөгэйинэн оҥороллор. Күөрчэххэ отон, дьэдьэн эбэтэр моонньоҕон куттахха битэмиинэ элбиир уонна өссө минньигэс буолар. Күөрчэх лэппиэскэни кытта тотоойу буолар уонна минньигэс. Ийэлэрбит уонна эбээлэрбит наһаа минньигэстик сахалыы лэппиэскэни буһаралларын билэҕит. Күөрчэх ытыгынан ытыйыллан эккэ-сиҥҥэ салгын киллэрэр, ол аата доруобуйаҕар туһалаах. Минньигэстик аһаан уонна ситиилээхтик үөрэниҥ. Көрсүөххэ диэри. Оҕо иитиитэ буоллун, киһи бэйэтин иһиллэнэн бэйэтин хайыннаран таһаарарыгар тыа сирэ. Айылҕабыт, хаамый оттон айылҕабыт буоллаҕа дии. Нуучча атын регионнарын кытары көрдөхпүтүнэ наһаа айдылаах эбиппит ахалар. Тыа сиригэр төҥнүү барара буолуо дии саныыбын мин билигин. Киһи өй-санаа өттүнэн билигин отой атын таһымҥа тахсан эрэр. Ону били урут куораты хайдыылаах сиргэ киһи уопсайынан өйүнэн олорор билиҥҥи кэмҥэ. Ону биһиги Хүрөхпүтүнэн олоруохтаахпыт, бэйэбин ис эйгэбитинэн олоруохтаахпыт. Аныгы кэм ийэлэрэ оҕолорун сайдыытын, кэлэр кэрэ кэскилин ийэ тылларын кытта ситимнииллэр. Кинилэр улаатан олоруохтаах уопсастыбалара чэбдик тыыннаах буоларыгар билиҥҥэттэн кыһаллаллар. Саха суолугар саха тылын уонна уран суругун учууталларын үһүс съеһигэр Ньурба улууһуттан дэлэгэ 4 уол оҕо ийэтэ Татьяна Александрова кэпсээнин кэрэхсээҥҥит истиҥ. Сарсыардааҥҥы эҕэрдэ эппиккэ дылы сааскы маҥнайгы чыычаах кэриэтэ буллаҕа дии биһиги ааммытын тоҥсуйбакка үөрүүнү-көтүүнү бэлэхтии тиийэн кэлэр. Онуоха дьэ бастакы эҕэрдэбитигэр киириэххэйиҥ. Тапталлаах уолбутун Яригы төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит. ОГЭ-ҕин ситиһиилээхтик туттаран сөбүлүүр идэҕин талан үөрэххэ киирэн дьоһун үлэһит буолан улаатаргар баҕарабыт диэн суруйаллар. Ийэҥ, аҕаҥ, быраатыҥ Сахамин Тамалакаантан Үөһээ Бүлүүттэн. Итиэннэ өссө биир эҕэрдэ киирэр ол курдук Дмитрий Михайлович Новиковы, бырааппытын, убайбытын күн сирин көрбүт кэрэ бэлиэ төрөөбүт күҥҥүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Баҕа санааҕын толорорго күүһү-уоҕу, эрчими, дьулууру баҕарабыт. Куруук бу курдук үөрэ-көтө сырыт. Эҕэрдэни кытта Акулина уонна Софико Новиковтар дьиэ кэргэттэрэ диэн олус истин тыллаах Иһирэх эҕэрдэни быһа сарда саҥа күн биэрии нөҥүө ааҕан тириэрдэбит уонна эҕэрдэҕэ кыттыһабыт. Дьэ, уонна биһиги маарыын оонньуу биллэрбиппитин өссө төгүл санатыах тустаахпыт. Ол курдук Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр олунньу сүүрбэһис күнүгэр киэһэ алта аҥаар чаастан Өбүгэ тыына диэн ааттаах эр санаа хамсаныыта хорсун киһи холонуута диэн улахан түһүлгэ түстэнээри тэриллээри турар. Ол курдук бу тыйаатыр артыыһа Дьулустаан Харлампьев айар түһүлгэтэ. Ыйытыыбытын хатылыыбыт да. Ол курдук 1997 сыллаахха турбут Бохсорйуу этно-балетка сүрүн оруолларыттан биирдэстэрин Сээнэгэйи ким толорбута диэн ыйыппыппыт, биһиги кыайыылаахпытын биллибит уонна аһаҕас эпииргэ таһаарабыт. Алло, үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Бэйэҕин билиһиннэр, ким кэллиҥ? Куорат олохтооҕобун. Эппиэппит туох диэний? Дмитрий Артемьев. Саамай сөп. Саамай сөп. Арассыыйа уонна Саха Республикатын народнай артыыһа Дмитрий Егорович Артемьев толорбут эбит. Эйиэхэ кыайыыгынан эҕэрдэ буолуохтун уонна түгэнинэн туһанан эҕэрдэҕин истэбит. Махтал. Мин республика эр дьонун барыларын кэлэн иһэн Аҕа дойду көмүскээччилэрин күннэринэн эҕэрдэлиибин. Улахан махтал буолуохтун, Любовь, уонна бу билиэти эйиэхэ бэлэх быһыытынан утары уунабыт уонна ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Махтал буолуохтун. Күндү көрөөччүлэрбит, оонньуубутугар көхтөөхтүк кыттыбыккыт иһин махтанабыт. Бу курдук өрүү өссө даҕаны көхтөөх буолаарын биһиэхэ анаан үгүһү элбэҕи оонньотуохпут уонна бэлэх уунуохпут. Үүммүт үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит эһиги саҥа күн биэриитин көрө-истэ сэргии олороҕут. Чурапчы улууһугар тыа сирин сайдар хайысхаларын торумнуур бүтүн Арассыыйатааҕы тыа сирин сайдыыта дойду кэскилэ научнай-практическай конференция ыытылынна. Манна Саха сирин сайдыытыгар элбэх саҥа бырайыактар көрүлүннүлэр, инники былааннар турумнастылар. Сиһилии кэлэр материалга. Тыа сирин сайдыытыгар ситимнээх үлэни көдьүүстүүр Арассыыйа Бэдэрээссийэтин сенатора Егор Борисов тус көҕүлээһининэн тэриллибит Тыа сирин сайдыыта дойду кэскилэ конференция үрдүк таһымнаахтык ыытылынна. Манна тыа хаһаайыстыбата, успуорт, технология, култуура уонна духовнай сайдыы баар уопуттарыгар олоҕуран тыа сирин сайдар хайысхаларын көрдүлэр. Кэмпириэнсийэ күн иккис аҥарыгар тыа хаһаайыстыбатын кэскилэ Чурапчы улууһун култуурунай куода тыа сирин сайдыытыгар цифровой технологиялары туттуу былаһааккалара Чурапчы гимназиятыгар үлэлээтилэр. Маны таһынан Чурапчытааҕы судаарыстыбаннай физическэй култуура уонна спорт институтугар Арктика условиятыгар көхтөөх буолуутун тобулар былаһаакка дьону-сэргэни түмтэ. Докладын темата «Оптимизация ресурсов в сельском хозяйстве и использование БПЛА для защиты растений». Дроммун мындаҕайка баар бааһыналарга били наар тугунан ыһаллар. Илиинэн ыһар буоланнар онно автоматически ыһарын гына токуйдаммытым. Мин прототипым пока 120 сантиметр күһэ таҕыстаҕына автоматически Arduino Uno диэн платанан холбонон кэлэр онно ыһар. Ыстара площади пока 0,36 квадратный метра. Онна биир бачогом объемунан үс сылай үс аҥаар квадратный метрин ыһар. Культурный код Чурапчинского улуса диэн секцияҕа улахан дьоҥҥо кытта сылдьабын. Докладпыт аата иммерсивный мультиязыковой аудиогид тоҕус томтор ыллыгынан диэн. Бу биһиги тоҕус томторбут отто хайдах эрэ эдэр ыччакка умнулан иһэр. Билбэттэр, көрбөттөр, историятын билбэттэр. Онно ханна баарын даҕаны бүгүн хайа көрбөттөр хөп. Ол иһин онну тириэрдэр сылтан-хоруктан биһиги бу аудиогид гынаммыт ыччакка манна кэлбит ыалдьыттарбытыгар уонна туристарбытыгар көрдөрөн, сырдатан биэриэхпин баҕарабыт. Хас биирдии секцияҕа эспиэр быһыытынан наука доктордара, учуонайдара үлэлээбиттэрэ кэмпириэнсийэ таһымын ордук үрдэттэ. Бииртэн биир ураты суолталаах үлэлэри дьүүллүүр сүбэ сэҥээрэн көрдө-иһиттэ. Добрый день! Меня зовут Лея Беляева. Я воспитанница детского сада «Сулуча», мне 7 лет. Тема моего выступления «Я родом из Чурапчи». Биһиги элбэх сиргэ Россия араас оттон муннуктарыгар барытыгар ырыттыбыт гынан баран маннык аһаҕас түргэнник толкуйдуур тобуллаҕас өйдөөх оҕолору өрсө көрсө иликпит диэннэр улахан сыанабылы биэрэн бардылар. Чурапчыга наукаҕа тирэҕирэн барыы баар буолан бу Чурапчы сайдыыта инники баран иһэр диэн. Ханнык баҕарар саҥа сүүрээн киирэригэр уонна бу олохтоохтук үлэлииргэ Чурапчы инники сылдьар диэн эппитэ мээнэҕэ буолбатах. Ити буоллаҕына биһиги науканы кытта үлэлиирбит түмүгэ диэн. Тэрээһиҥҥэ тыа хаһаайыстыбатын орто үөрэхтэрэ, оскуолалар үлэлэрин-хамнастарын сырдатар быыстапка үлэлээтэ. Тыа сиригэр науканан салайтаран саҥа технологиялары олоххо киллэрии сайдыы суолун арыйар. Ол курдук кэмпириэнсийэ түмүгүнэн резолюция ылыллан бүтүн дойду сайдыытыгар улахан оруоллаах үлэ торума ылылынна. Нарьяна Бурцева, Анна Семенова, Альберт Пудов, Саҥа күн, Чурапчы. Тыа сирин сайыннарыы туһунан биһиги сиһилии кэпсэтэбит, ыалдьыттарбытын көрсөбүт. Ол курдук, Таатта улууһугар коммерческайа суох тэрилтэлэри уонна социальнай урбааны өйүүр тирэх киин дириэктэрэ Сардаана Ивановна Григорьева уонна Таатта улууһугар тыа сирин көҕүлүүр дириэксийэ салайааччыта Гаврил Гаврильевич Вырдылин. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан күндү ыалдьыттарбыт. Кыайыгытынан өссө төгүл эҕэрдэ буолуохтун. Онтон дьэ, Гаврил Гаврильевич, бу эйиттэн саҕалыахха, тэрилтэҕит туһунан кылгастык көрөөччүлэргэ сырдатыахха, тыа сирин көҕүлүүр бу тэрилтэҕит, хамсааһыҥҥыт, хаһааҥҥыттан тэриллэн үлэҕит хайдах салаллыбытын туһунан. Улуус баһылыга Айал Семенович Бурцев дьаһалынан 2023 сыллаахха иллэрээ сыллааҕыта бу тэрилтэ үлэтин хаҕалаабыта. Түөрт үлэһиттээхпит, бэйэбит туһунан юридическай эрэйбит. Ыалбыт оруппут диэн таһыттан улууска үбү киллэрии диэн. Граннарга, конкурстарга тэрилтэлэрбитин, коммерческай оҕо тэрилтэлэрбитин көҕүлээммит үбү хаччыны тардыы диэн туох баар хайысханан барытынан. Тыа хаһаайыстыбатыттан саҕалаан туох баар бюджет тэрилтэлэрин барытын көҕүлүүбүт. Онуоха бу Сахабыт сирин улуустарыгар маннык тэрилтэлэр тарбахха баттаналлар диэн билэбит. Уонна бу Таатта улууһа кырдьык статистиканы даҕаны көрдөххө, бу тэрилтэ баар буолуоҕуттан үчүгэй көрдөрүүлээх ол туһунан кэпсиэҥ дуо? Онтон кырдьык бу тэрилтэ тэриллиэҕиттэн бу граҥҥа кыттыы Таатта улууһун талааннаах дьонноро эрдэттэн кытта сылдьыбыттара. Онтон бу тэрилтэ тэриллиэҕиттэн дьону көҕүлээн көрдөрүү улаатта. Холобур, ааспыт сыл түмүгүнэн биһиги гранынан үбү улууска киллэриинэн үс иһигэр киирдибит. Дьокуускай, Горнай уонна Таатта улууһа диэммит. Инньэ гынан үөрэ сылдьабыт, быйыл өссө эрчимнээхтик үлэлии, хамсыы сылдьабыт. дьону көҕүлүүбүт. Дьэ, бүгүн Ил Дархан Айсен Сергеевич Николаев гранын туттарыы буолуохтаах. Манна Сардана Ивановна быйыл эһиги бырайыаккыт кыайыылаах буолан дьэ үөрүүлээх быһыыга-майгыга бу граны ылаары үөрэ сылдьар буолуохтаах. Дьэ, бэйэҕит бырайыаккыт туһунан кэпсээн эрэ. Проекпыт аата «Живое ремесло Татинского улуса» диэн нууччалыы эттэххэ, бу проект сүрүн сыала-соруга буллаҕына биһиги билэргит курдук, оттон биһи киэҥ туттуубут Таатта улууһа норуот маастардарбыт, илиигэ тарбахха талааннаах дьоммут. Дьоммутун кытары биһиги үлэлэһэн, кинилэргэ араас үөрэх мероприятиеларын тэрээһиннэри оҥороммут, граҥҥа кыттыыга бэйэлэригэр үлэлэригэр эбии үп-харчы киллэринэргэ уонна холобура бэйэлэрин оҥоһуктарын улуус эрэ иһинэн буолбакка республикаҕа даже республика таһыгар хайдах гынан атылыырга, бэйэлэрин сайыннарарга үөрэтиэхтээхпит. Проекпыт иһинэн буллаҕына Ис Ус Ас диэн Таатта улууһугар фестиваль буоларын истибиккит буолуо. Ол фестиваль иһинэн биһиги опыт атастаһар, үөрэтэр уонна куораттан атын даҕаны регионтан ыалдьыттары ыҥыраммыт дьоммутугар көмө күүс буолар гына диэн площадка оҥоруохтаахпыт. Бу проеккытын олоххо киллэриигэ үлэ хаҕаламмыта буолуо дии? Аха, проекттар буллаҕына Ил Дархан граныгар быйылгаттан бу сыл устата буолуохтаах. Бу сыл устата элбэх биһигини тэрээһин күүтэр. Ол иһин үөрэ-көтө сылдьабыт. Уонна ити бырайыаккытын олоххо киллэрэргэ холобура туох-туох хардыылаах үлэлэр баар буолуохтарай? Холобура хааччыллыы өттүнэн, түһүмэхтэр өттүлэринэн бастаан туохтан хаҕалыыгытый, онтон түмүгэр хайдах буолан тахсыахтааҕый? Хата бу март ыйга кэлэр ыйга биһиги Тааттаҕа тэрээһин ыытыахтаахпыт семинар практикум. Ол онно куораттан араас коллегаларбытын, специалистары ыҥыраммыт үөрэх ыытыахтаахпыт. Онтон буллаҕына маай ыйга стажировка оҥоруохтаахпыт Хакасия республикатыгар. Ол онно бу проект хамаандата баран опыт атастаһан кэлэр. Онно ол сайыҥҥы фестивальбытыгар эмиэ барытын кэпсиэхтээхпит, көрдөрүөхтээхпит уонна үлэлэһиэхтээхпит. Былаан олус дириҥник оҥоһуллар эбит дии. Онтон дьэ Гаврил Гаврильевич, инники сылларга үгүс даҕаны граннары ылан турардааххыт. Манна ханнык проектар кыайыылаах буолбуттарай? Ханныктары холобурдаан этиэн этэй элбэхтэн аҕайаҕын? Онтон биһи ити граннартан тугу бэлиэтиэхпин баҕарабын. Бу хаҥа дьыл хаҕана фонд президентский грант диэн улахан грант баар. Онно биһи икки инники күөҥҥэ сылдьар дьонноохпут Араклеев Иван Федотович уонна Соломонова Диана Егоровна. Холуу республика уон грант ылбыт буоллаҕына, иккитэ Тааттаттан ыллыбыт үрдээх улахан сууммалары, онтон наһаа киэн туттабыт. Ону таһынан биһи тэрилтэ граннары таһынан били ППМИ диэн программа бар дии. Үп министиэрсибэтин киэнэ. Уонна бу үлэ министиэрсибэтэ, ыччат министиэрсибэтэ эмиэ конкурстардаах. Ону бэйэбит улууспут дьаһалтатын итиннэ эмиэ кытыннаран, үп-харчы ааспыт сылга үгүөрүтүк диэн тан ыллыбыт уонна быйыл эмиэ итини олоххо киллэриэхтээхпит. Оттон ороҕун ылан бүтэрдии быйыл была ППМИ-га холобур 16 заявката 10 ылан олоробут. Оны эмиэ барыта олоххо киллэрэргэ нэһилиэк дьаһалталарын кытта баһылыктарын кытта ыкса үлэлээммит ыл бүтүүтэ олоххо киллэриэхтээхпит. Инньэ гынан үлэбит хайысхата бу аҕандас грамм буолбатах. Конкурстарга эмиэ кыттаммыт ити чааһыгар эмиэ үлэлиибит диэн этиэхпин баҕарабын. Нэһилиэнньэ өттүттэн үгүс итиэ киирэрэ буолуо. Оттон биһиги киэн туттабыт бэйэбит дьоммутунан, уруппутунан, былы-былыргыттан. Инньэ гынан били идеялаах киһи элбэх. Уонна били бу Таатта улууһа культура уонна духовность киининэн биллэр. Инньэ гынан биһиэхэ бу манна олоҕуран араас эйгэҕэ барытыгар холобур тыа хаһаайыстыбата хаалаан, туризмынан, тугунан элбэх дьиҥинэн кыахтар бааллар. Онтон бу дьоммутун норуоппутун түгэнинэн туһанан өссө көхтөөхтүк кыттан иһиэхэ, киирсэн иһиэхэ диэн ыҥырабыт. Биһи баарбыт, биһи көмөлөһөбүт, ол үлэбит. Онон быйыл үчүгэй буолуохпут диэн Ол ата олохтоохтору кытта күүскэ үлэ ыытыллар эбит. Олохтоохтор санааларын истэн, бу олоххо киллэриигэ күүс-көмө буоларга көмөлөһөр эбиккит. Сардана Ивановна эһиги олус уопуттаах уонна үөрүйэхтээх кыттааччы эбиккит. Хас сылын аайы бу граҥҥа эмиэ кыттаҥҥыт үлэлэһэҕит. Онтон дьэ Ил Дархан потенциальнай кыттааччыларыгар диэххэ, инники кыттааччыларыгар кыайыылаах буоларгыт быһыытынан тугу баҕарар этигитий? Куттаммакка кыттан иһин араас идея баар буоллаҕына, онтукаҕытын именно проектная заявка диэн буолар сөп. Идея боростой идеяны кыайан холобура гран конкурсугар биэрэр кыаххыт суох. Иһи буллаҕына ол идеяҕытын үчүгэй баайытык сааһылаан, бэрээдэктээн грантовый заявка оҥороҥҥут конкурстарга кыттын. Региональнай эрэ буолбакка эрэ тас өттүттэн федеральнай конкурстар эмиэ ынырык элбэхтэр. Некоммерческай даҕаны тэрилтэлэргэ, урбаанньыттарга даҕаны олус элбэх конкурстар бааллар. Туохтан саҕалыахха сөбүй кыра сүбэ курдук тиэрдиэҥ дуо дьоҥҥо-сэргэҕэ? Холобура, кыттыахтарын баҕараллар, гынан баран туохтан аҕалыылларын билбэттэр. Ото билиҥҥи интернет үйэтигэр холобура грантовый конкурсы даҕаны диэн холобура поисковый строкаҕа холобура көрдөттөххүнэ ынырык элбэх конкурстар тахаллар һэ. Ол онтон ылаҥҥыт холобура бэйэҕит ааҕан самое главное мин сүбэм диэн бастатан туран били. Оонньуу быраабылатын диэбит курдук да конкурс этэһин бир оонньуу курдук лотерея хас биирдии киһи кыайбат ону ылаҥҥыт балаһынньатын үөрэтэн үчүгэй баҕайытык бэйэҕитигэр стратегия оҥостон кыттыыны ыларгытыгар диэн этэбин. Көрдөөбүт көмүһү булар диэн этэллэр дии кырдьык. Онон бүгүн кэлэн ыалдьытаабыктыгар эһи улахан махтал, Таатта улууһа мэлдьи инникитэ арылхай, чаҕылхай буоллун уонна үгүс улуустарга холобур буоларгыт бу кэпсэтии даҕаны арылхайдык наһаа үчүгэй көрдөрдө туоһулаата диэхпитин баарыбыт. Махтал буоллун. Махтал ситиһилээх. Үтүө хасарданан хасардаан оһуннары салгыыбын. Киин куоракка тутуу тэрилтэтэ ууга бөҕү саҕы быраҕыы иһин 1 миллион 605 тыһыынча солкуобайы төлүөҕэ. Дьокуускай куорат түөртэн сүүмэрдээх мировой суута Рострой компанияттан айылҕа харыстабылын сокуонун кэһииһин ыстыраабы төлөттөрүү быһаарыытын таһаарда. Госэконадзор Саха Сиринээҕи кэмитиэтэ айылҕаны харыстыыр сокуону тутуһары ыстыраабы кэмигэр төлүүрү ыҥырар. Кэлиҥҥи сылларга информационнай технология эйгэтигэр буруйу оҥоруу түүкүннээһин элбээн иһэр. Бу тиэмэҕэ олоҕуран, Саха Өрөспүүбүлүкэтин прокурорун бастакы солбуйааччыта Сергей Губин салайааччылаах бөлөх Бүлүү улууһугар икки күн устата үлэлээтэ. Манна профилактика ис дьыала орган үлэтин бэрэбиэркэлээтилэр, биирдиилээн дьону кытта көрүстүлэр. Иккис күн тэрилтэ салайааччыларыгар түүкүннээһин тиэмэтигэр профилактика бэсиэдэтин ыыттылар. Дэлэгээссийэ салгыы Үөһээ Бүлүү, Ньурба, Сунтаар улуустарыгар үлэлиэҕэ итиэннэ Миитинэй куоракка түмүктүүр отчуоту оҥоруоҕа. Улахан хоромньуну дьоҥҥо-сэргэҕэ преступление в сфере информационных технологий диэн оҥороллор. Билин уже уопсай преступность удельный веһигэр төрдөн бырыһыаҥҥа тиийдэтиннэ. Онон була хайдах ол чааһыгар дьоҥҥо профилактика өттүнэн хайдах полицияларбыт ити чааһын үлэлииллэринэн ону эмиэ билин бэрэбиэркэлиэһэбит. Биһини кытта бу прокуратура үлэһиттэн ураты өссө МВД-ттан замминистра уонна сыалай бригада кэлэн үлэлии сылдьаллар баран иһэбит. Ол онтукабыт түмүкпүтүн ол Миирнэй куоракка пятницаҕа түмүктүөхтээхпит. Горнай улуугар Сэмэн уонна Соппуруон Даниловтар ааттарынан духуобунас киинигэр Улуу үлэлэр аартыктара диэн бырайыак иитинэн Иннокентий Иннокентьевич Тарбахов туһунан асчы буолар дьылҕам уонна айанньыт диэн Борис Федорович Неустроев Мандар Уус туһунан документальнай киинэлэр премьералара буолан ааста. Кинилэр саха норуоту убаастыыр, өрө тутар айар дьоҥҥо суолларынан ыйан-кэрдэн сирдиир, инники күөҥҥэ сылдьар маастардарбыт буолаллар. Онон хайаан даҕаны кинилэр олохторун, үлэлэрин сырдатар, үйэлэргэ хаалларар айымньылар баар буолуохтаахтар диэн сыаллаах юбилейнай сылларгарнаан Георгий Никонов салайааччылаах, кини уола Дмитрий Никонов режиссердаах киинэлэр таҕыстылар. Бу икки улуу киһибит эт саастыы дьон, оннуттан биһиги саха омук дьолугар төрөөбүт улуу дьоммут, биһи бу саха культуратын сайыннарбыт, уус эйгэтэ да буоллун, ас эйгэтэ да буоллун ситимнээбит, биһини сирдиир, ытыктыыр дьоммут. Саха сирин эдэр спортсменнара аан дойду таһымнаах мууска таҕыстылар. Ааспыт сыл саҥатыгар национальнай демография бырайыак иитинэн спорт олох нуормата федеральнай программанан тутуллубут онус нүөмэрдээх оҕо спортивнай оскуолатын тутуутугар дьиэ иһинээҕи каток арыллыбыта. Билигин сүүсчэ үөрэнээччи түөрт көрүҥҥэ опыттаах тренердэри кытта күн ахсын дьарыктаналлар. Ол шорт-трек, фигурнай хаҥкылааһын, хоккей уонна керлинг. Спортсменнар ааспыт сылтан куорат уонна өрөспүүбүлүкэ күрэхтэһиилэригэр бастакы мэтээллэрин ылан саҕалаабыттара. Үлэбит бара турар. Онтон бу туохпут начальник управления спорта куорат кэнэ Ефимов Эдуард Васильевич көмөтүнэн, мэрбит Евгений Николаевич көмөтүнэн бу билигин инвентарь ылыллыахтаах, хаҥкыл ыллыахтаах, ону таһынан бу защитнай мат, бу манан борты кытыларынан барыта мат туруохтаах, чаһайдыыбыт өссө түргэнник барыаҕа, дальше хайдан иһэбит булай. Хассардааҥҥа хонуммут итинник саҥа үүммүккүн ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Бу курдук Сахабыт сирин сүрүн сонуннарын биһиги ханаалбытыгар бастыгыннан көрүҥ. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан бука барыгытыгар ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Бу чааска биһиги корреспонденнэрбит материалларыгар киирэбит. Ол курдук Пригороднай сэлиэнньэтин дьахталларын түмсүүтэ 2022 сыллаахтан саҥардыллан күүстээх үлэтин саҕалаабыта. Түмсүү сүрүн сыала анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар күүс-көмө буолуу, норуот, сэлиэнньэ уонна куорат култууратын, историятын, үгэстэрин харыстаан кэлэр көлүөнэҕэ тарҕатыы уонна дьону общественнай үлэҕэ көҕүлээһин диэн салайааччы Чэмэлиинэ Скрябина. Скрябина санаатын үллэстэр. Бу туһунан кэлэр материалга сиһилии Николай Федоров кэпсиэҕэ. Пригороднай сэлиэнньэтин кэрэ аҥардарын түмсүүтүн кыттыылаахтара бары кэриэтэ элбэх оҕолоох ийэлэр. Кинилэри дойдуга тапталларынан, бэриниилээх буолууларынан дьон холобура оҥостуон сөп. Якутия с тобой штаб волонтердара кыргыттары буойуттарга ирдэнэр таҥаһы-сабы тигэргэ үөрэттилэр. Онон ийэлэр күннээҕи түбүктэрин быыһыгар бириэмэ булан биир сомоҕо буолан иистэнэр массыына иннигэр олордулар. Шьем вот такие опознавательные повязки, которые одевают наши бойцы на руки и на ноги, чтобы их могли распознать. Муж рассказывал, что скотчем раньше обматывали. Вот это будет, мне кажется, намного получше будет. Если что, потом они могут ее постирать и обратно одеть. А скотч не постираешь. Поэтому по заготовочкам вот ребятам нашим шьем. Түмсүү Якутия с тобой штабы кытта ыкса үлэлэспитэ үһүс сылыгар барда. Маастардар кэлэн саҥаттан саҥа таҥас-сап көрүҥүн иистэнэргэ үөрэтэллэр. Эрдэ балаклава тигэргэ, сетка баайарга үөрэппит буоллахтарына, билигин үгүс көрүҥү оҥорорго уһуйаллар. Биһиги кээнчи буһарга үөрэтэ рюкзак тигэ сылдьабыт, вещмешок. Уонна бэргэһэ икки, үс көрүҥэ бэргэһэ. Косточка диэн раненайдар маннык илиилэрин тахтарын ураллар. Ыттык тигэллэр. Уонна буоллаҕына өссө туох баарый? Чехол для ствола бар, уонна повязка отличия. Бу этиллибит таҥаһы сабы тигэргэ дьоҕурданан түмсүү кыттыылаахтара утумнаахтык тиһигин быспакка иистэнэрдии былааннаннылар. Кинилэр иистэнэр материалларын спонсордар көмөлөрүнэн хааччыналлар. Алексей Прокопьевич бу балаклава диэн маны кыргыттар диэхтэрэ. Онно бу чараас уже тон халламмыт ылыйда дии. Ол иһин бу чараас материалынан панамкалары бу быһа Бэлиэтээн эттэххэ, түмсүү көҕүлээһининэн пригороднай маҕаһыыннарыгар үтүө санаа дьааһыктара тураллар. Манна хас биирдии киһи бэйэтин баҕатынан наадыйар дьоҥҥо анаан бородуукта ууруон сөп. Барыгытын бу үтүө дьыалаҕа көхтөөхтүк кыттыҥ диэн ыҥыраллар. Этиэххэ наада биһи бу женсовеппыт ынырык активный. Куруутун мусталлар, улахан тэрээһиннэри ыыталлар. Тэрээһиннэри элбэх диэххэ сөп. Биирдэстэрэ бу маннык тигии булар. Биһи эти буойуннарбытыгар специальный военная операция дьэр буолаттарбытыгар күүс көмө буларылар. Пригороднай сэлиэнньэтин дьахталларын түмсүүлэрин кыттыылаахтара хас биирдии тигиилэригэр, хас биирдии көмөлөрүгэр ийэ алгыһын иҥэрэллэр. Иистэнньэҥнэр сүрэхтэрин үтүөтэ, илиилэрин сылааһа хорсун буойуттарга уонна наадыйар дьоҥҥо тиийэн, кинилэри өрүү арчылыы, араҥаччылыы туруоҕа. Николай Федоров, Александр Жуков, Саҥа күн. Үгэскэ кубулуйбут юрист сүбэтэ кэрчикпитигэр киирэбит. Бу сарсыарда биһиэхэ кэллэ Тихон Дорбидонтов, Сахабыт сирин биир бастыҥ юриһа. Тиһасырда. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит эһиги ыыппыт ыйытыыларгытыгар кирэбит. Ол курдук ааспыт биэриигэ биһиэхэ көрөөччүбүт маннык диэн ыйытыылаах этэ. Дорооболорун юрист сүбэтигэр наадыйан суруйабыт. Хамнас алын кээмэйэ үрдээтэҕинэ, Хозрасчетнай хаһаайыстыбаларга хамнас хайдах үрдүүр? Сорохтор умуруот үрдээтэҕинэ бюджетниктэр эрэ хамнастара үрдүүр. Хозрасчетнай тэрилтэҕэ үрдээбэт дииллэр. Аны прокуратура умуруоттан кыра хамнас суох буолуохтаах диэн этэр. Маны юрист хайдах быһаарыы баһаалыста көмөлөһүн диэбиттэр. Тытиасырданан хамнас алын кээмэйэ биллэрин курдук сыл аайы үрдүүр. Ол курдук быһылтан саамай үрдүк дьэ сүүрбэ бырыһыантан тахха хамнас алын кээмэйэ биһиги дойдубутугар үрдээтэ. Ол иһин дьэ бу тохсунньу бастакы күнүттэн дьон үрдээби хамнаһынан холобур кинилэр муруоттан кыччыы хамнаһылар боллахтарына үрдээби хамнаһы ылар буолуохтара. Ол аата билигин хамнас алын кээмэйэ биһиги дойдубутугар былырыын сүүрбэ биир тыһыынча эбит буоллаҕына, билигин 27 тыһыынча буолла. Ол иһин буоллаҕына итиннэ дьэ хамнас үрдээһин эмиэ чэ итинник тахсыахтаах. Онтон көрөөччүбүт боппуруоһугар этэр буоллаххына, хозрасчетнай тэрилтэлэр диэн ити былыргы өйдөбүл. Сокуон быһыытынан внебюджетный сектор диэн буолар. Ол бюджет таһынан баар тэрилтэлэр диэн баар буолар. Онтон кинилэргэ дьэ хайдаҕый? Бу уопсайынан биһи дойдубутугар хамнас алын кээмэйин тэн кыра хамнаһы үлэһит ылыа суохтаах диэн сокуон баар. Ол гынан баран, бу үрдээһинин, намтааһынын бу чааһынай тэрилтэ, бюджетнай тэрилтэ бэйэтэ быһаарар. Холобура, Муруотпут билигин чэ үрдээн, дьэ бу үүрбэһэттэттэн коэффициеннанан, аҕыһуон бырыһыан надбавкаланан бу республикаҕа төрөөбүт ыйым буоллаҕына, холобура чэ 31 тыһыынчаттан кыраны чааһынай да тэрилтэ үлэлиир киһи ылыа уохтаах. 31 тыһыынча 2 мөһө хас эрэ, 2 мөһө 12 ду хас ду. Онтон кыраны холобура ылыа уохтаах. Ол гынан баран эһиги өйдүөх тустааххыт бу 31 тыһыынчаттан ааҕыллар хамнастан 13 бырыһыаны үлэ биэрээччи бу үлэһит оннугар холобура нолуогун тутан нолуогу бюджекка биэрэр. Ол аата эһиги ылар илиигитигэр ылар харчыгыт холобура кыра буолуон сөп. Ол гынан баран ааҕыллар хамнаскыт дьэ бу 31 аҥаар тыһыынчаттан кыра буолуо суохтаах. Онтон холобура тэрилтэҕэ хозрасчетнай тэрилтэҕэ чэ өскөтүн 35 тыһыынчаны ылар киһибит холобура. Билигин буоллаҕына аны хамнаспыт алын кээмэйэ коэффициеннанан, надбавкаланан, холобура куоракка биир ыалай түөрт бырыһыаҥҥа төгүл төгүллүүбүт. Оччоҕо буоллаҕына отуттан отут хэттэ курдук таххар дии. Ол аата буоллаҕына бу 35 тыһыынчаны ылар киһи хамнаһа 37 тыһыынчаҕа дылы үрдүөхтээх. Тоҕо диэн кини биһиги буоллаҕына муруоппут, холобура дойдубутуттан уратытбыт диэн дойду муруотугар коэффициеннарбыт, надбавкаларбыт эбиллиэхтээхтэр. Ото коэффициеннарбыт бэйэҕит билэҕит, улуустартан ураты тыйыс условияҕа олорор улуустарбыт холобура 2 бырыһыаҥҥа дылы коэффициеннаахтар. Онтон биһиги куораппытыгар холобура ити икки ыалай түөт игин бырыһыан холобура уопсайа буолар. Биир ыалай түөт уонна аҕуһуон бырыһыаммыт эмиэ надбавкаланан. Ол иһин баллаан дьэ киһи билигин Дьокуускай куоракка олорор киһи 37 тыһыынчаттан ааҕыллар хамнаһа кыра буолуо уохтаах. Аха, ол аата биһи дүүрбүтүнэн хамнас алын кээмэйэ үрдээтэҕинэ бу хозрасчетнай тэрилтэ үлэһиттэрин хамнаһа эмиэ тэҥ. диэн буолбатах. Арай хозрасчетнай тэрилтэҕэ чордон тыһыынча хамнастаах буолла. Оччоҕо муруокка эппиэттэһэр батта холобура. Өссө элбэҕи ылар курдук муруоттан. 31 тыһыынчаттан үөһэ. Аха, 37 тыһыынчаттан биһиги били коэффициеммыт надбавкабыт ааҕыллар буоллаҕа. Ол аата 3-4 тыһыынчаннан кини элбэҕи ылар буолар, ол иһин холобура үлэ биэрээччигэ оннук эбээһинэс суох. Кини элбэҕи төлүүр буоллаҕын. Онтон этэллэр холобура сокуоҥҥа туох диэн баар. Бу үлэ биэрээччи индексациялыахтаах диэн. Муруот диэн атын индексация диэн. Индексация диэн бу биһиги сүтэрэр харчыбыт инфляция сииһиниттэн. Ол иһин дьитиннэ холобура онно эмиэ работодатель бэйэтэ быһаарар холобура. Ким да кинини холобура госсекторга этэллэр инфляция 4%, ол аата хылаай 4% холобура бу бюджет үлэһиттэригэр үрдүөхтээх диэн. Онтон чааһынай киһи дьэ ону бэйэтэ быһаарар. Бэйэтин бырычкатыттан, хаччытыттан, хайдаҕын хайдах туох буоларыттан, онтон хамнас алын кээмэйин кини бу дьэ 37 тыһыынча курдугу дьэ обязательно бу киһиэхэ хамнас оннук бэриллиэхтээх уонна биир налога тутуллар буолла. Биһиги илиибитигэр ыларбыт биһиги дохуоппут дии саныыбыт. Дьигинэн 13 бырыһыан бу биһиги төлүөхтээх нолуокпут буоллаҕа. Дьэ ону үлэ биэрээччи эбээһинэһин быһыытынан хамнас төлүүрүгэр кини ылан бюджекка биһиги оннубутугар биэрэр. Ол иһин. Ол иһин дьитинник онон 37 тыһыынчаттан кыраны ылыах уохтаах. Биһи дойдубутугар чааһына үлэҕэ үлэлиир да киһи. Аны бу сылга НДС үрдээбитин билэбитчи. Ити эмиэ оруолу оонньуура булуу дуо? Ото НДС биһи табаардарбытыгар үрдүүр. Холобура ити итиннэ холобура бу компьютербыт, араас өҥө оҥоһуллар игин ол НДС нолуога холобура үрдүүр баллаҕа дии. Ол иһин дьэ биһиги маҕаһыыннарга да көрдөхпүтүнэ итиннэ хамнас эмиэ холобура кээмэйигэр хайдах да эппиэттээбэх курдук буолан иһэр. Ол иһин хин биир итиннэ инфляция тугунан индексация бюджет үлэһиттэригэр барыаҕа. Аха. Күндү көрөөччүлэрбит бу ыйытыыларбытын биһиэхэ ыйытыылар бөҕө киирэ тураллар сөп. Аан ситиммитигэр онон биһи билигин кылгас тохтобул кэнниттэн юрист сүбэтин Тиханы кытта эмиэ кэпсэтиэхпит. Онон эһиги бэйэҕитигэр туһалаах ыйытыыларгытын бириэмэни мүччү туппаккаҕыт ыытын суруйун. Саҥа күн биэриигэ юрист сүбэтэ биһиги салгыы кэпсэтэбит. Оттон дуогабарынан үлэлиир киһи хамнаһа үрдүүр дуо диэн ыйыппыттар. Дуогабарынан диэҥҥэ өйдөммөт. Срочный трудовой договор диэн эмиэ баар. Уонна договор оказания услуг диэн гражданско-правового характера диэн. Гражданско-правового характера трудовой договорга киирсибэт, ол иһин кини үрдээбэт. Эһиги холобура оннугунан үлэлиир буоллаххытына, эһиги өҥө оҥорор иһин холобура харчылаҕат, хамнас буолбатах харчы вознаграждение ылаҕыт. Онтукку холобура аак баттаммытын кэннэ биирдэ төлөнөр. Уонна итини индексацияламмат, уонна холобура итинник инфляция игин тугунан эмиэ хамнас үрдээбэт. Онтон эһигини ый аайы оннук үлэлэтэр буоллахтарына, бу үлэ биэрээччи бээтин быраабынан холобура злоупотребляйдыр, ол иһин эһиги трудовой инспекцияҕа игин үҥсэҥҥи, холо прокуратура үҥсэҥҥи эһиги трудовой договоргутунан үлэлиэххитин эмиэ сөп. Холобура үҥсэн кинилэр бу дьайыы оҥордохторуна работодательга бу улахан дьайыыны оҥордохторуна трудовой буолуон сөп. Холо ый аайы үлэлиир киһи, ГПХ-нан үлэлиир киһи, ол аата бу работодатель нолуокка экономиялыы сатыыр. Ол иһин. Аха. Иккис ыйытыы. Клининговай компания үлэһиттэригэр хамнас наһаа хойутаан кэлэрэ тоҕо хонтуруолламматый? Ахсынньы ыйы тохсунньу бүтүүтэ биэрбиттэрэ. Тохсунньу ыйдааҕы хамнаспыт биллибэт диэбиттэр. Вот это эмиэ ити договор быһыылаах гражданско-правового характера үлэ договора буолбатах. Ол иһин дьэ аактара хаһан баттанан иҥин хайааһына итинник дьэ итинник күчүмэҕэйдэрдээх. Ол иһин эһиги трудовой договор холобура суох буоллаҕына оказание услугы аайы оҥорор буоллаххыта ол эрээри үлэһит курдук үлэлиир буоллаххытына эһиги тустаах органнарга бараҥҥыт үҥсүү түһэрэммит трудовой договор эмиэ түһэрсэллэрин ол органнарынан модьуйтарыаххытын сөп. Тихоҥҥа махтанабыт. Бүгүн кэлэн бу сокуон өттүнэн билиитин үллэстибитигэр уонна кэлэр сэрэдэҕэ күүтэбит. Дьон ыйытыыта өссө даҕаны үгүс, онон саҥа күнү кытта бииргэ буолуҥ. Тихон Дормидонтов хас орто күн аайы юрист сүбэтэ кэрчиккэ эйиэхэ кэпсиир, сырдатар. Онон билигин күндү көрөөччүлэрбит эһиги аан ситимҥэ аныгыскы орто күҥҥэ ханнык тиэмэҕэ, ханнык ыйытыыга кини хоруйдуон баҕарарын хайаатар даҕаны бэйэҕит ыйытыыгытын суруйан ыытаарын оччоҕо ол тиэмэҕэ кэпсэтиэхпит. Онтон дьэ Дьокуускай куорат олохтоохторун уонна ыалдьыттарын 12-ис төгүлүн ыытыллара өрөспүүбүлүкэбитигэр култуура сылыгар туһаайыллар сахалыы дьыктаан аахсыйаҕа кыттаргытыгар ыҥырабыт. Олунньу 16 күнүгэр күнүс түөрт чаастан Саха Республикатын Национальнай библиотекатын историческай уонна сүрүн дьиэлэригэр кэлэргитигэр ыҥырабыт уонна бука барыгытын күүтэбит. Мэҥэ Алдантан төрүттээх Дьокуускай куорат олохтооҕо Туяра Стручкова «Творение Айыы» диэн тоҕус айыыны көрдөрөр цифровой уруһуйдарынан кэрэхсэнэр быыстапката «Россия. Моя история» мультимедийнай кииҥҥэ турда. Сиһилии Дая Барашкова сюжетыгар. История үөрэхтээҕэ Туяра Стручкова уон сыл кэриҥэ Саха национальнай архыыбыгар үлэлиир. Ити кэмҥэ цифровая живопись диэн уруһуй хайысхатыгар үөрэнэн веб-дизайнер, цифровой уруһуйдьут идэтин баһылыыр. Уруһуйдаабыта номнуо сэттис сыла. Туяра оҕо эрдэҕиттэн мифологияны кэрэхсиир эбит. Үгүс научнай үлэлэри, суруйааччылар айымньыларын, олоҥхону чинчийэн саха итэҕэлигэр оҕо ыччат интэриэһин тардаары, айыылар уобарастарын сыыппара нөҥүө икки сыл устата ойуулаан таһаарбыт. Бу творение айыы диэн архивка үлэлии олороммун, саха мифологиятын, саха источниктары үөрэтэммин, кинини атыннык арыйбытым хэп бэйэбэр. Мана үлэтэ сылдьаммын, бу тоҕо саха айыылара, сахабыт таҥаралара, иччилэрбит, мамандык аныгылыы ньымаҕа тоҕо дьүһүннэрэ суоҕуй диэн санааттан кэлбитэ барыта. Мандар Уус бэйэтэ уһурдара муспута дии биир кинигэҕэ. Все началось с мысли, а что если я соберу всех узоров диэбитэ Ол курдук мин эмиэ тон мин айыылары уруһуйдаатахпына барыларын барыларын үөрэтэммин уруһуйдаан, барыларын үөрэтэн иччилэри уруһуйдаан хоһуйан таһаарабын дуу диэн эмиэ тус бэйэм баҕа санаабыттан саҕаланан бу выставканы икки сыл устата уруһуйдаатым. Манна алтан түөрт уруһуй киирэн турар, тоҕус айыы, 12 айыы барыта баар, иччилэр бары бааллар, айылҕа иччилэрэ, киһи эйгэтин иччилэрэ, үһэ холустар, үргэллэр, плеядалар, тайахтаах сулус тустарынан барытын уруһуйдаан үөрэттэн цифровой живопись диэн өссө эбиитин тыыннаах курдук көрдөрүөхпүн баҕарабын диэн анимациялыы үөрэммитим. Чахчы даҕаны олус эриэккэс киһи сөҕө-махтайа кэрэхсии көрөр уруһуйдара бу цифровизацияланан диэххэ дии. Цифровая живопись. Цифровая живопись буолан, ол эбэтэр хамнаан, дьэ выставка буолан дьон-сэргэ көрүүтүгэр таҕыспытын көрөн биһиги үөрэбит оттон Туяра. Тоҕус айыы киирдэ диэтибитти. Бу тоҕус тоҕус халлаан. Бу буллаҕына иерархия курдук көстөрөххө сөп. Тоҕус айыыны. Оҕус халлаан 12 айыыта диэххэ. Үрүҥ айыы тойон эн ийэ куккун сырдыгынан толорон баран одун Чыҥыс Хааҥҥа, Дьылҕа Таҥха Билгэ, Аан Дьаһаҥҥа, Улуу Суоруҥҥа, Хотой Айыыга, Дьөһөгөй Айыыга, Иэйэхсиккэ, Айыыһыкка кэлэн киһи буолан орто үс куккун кытта дьөрөлөөн олороҕун. Киһи буолан олороҕун. Бу буоллаҕына Айыы суола диэн уруһуйдаабытым. Бу маны уруһуйдуурбар Тарис тугунан үөрэппитим. Китарис кэнинэн оруобуна буолар. Хас халлаан хаттыгастарын көрдөрөөрү, халлаан хаттыгастарын хайдахтарын көрдөрөөрү уруһуйдаабытым. Киһиэхэ. Бу бу үрүҥ аар тойон бу аамай үөһэ өттүгэр көрөбүттии. Ону кини бу быһаччы бу манна бу кыыс уобараһыгар кэлтиибит Бу ийэ кутун эн үрүҥ айыы тойонунан кини сырдыгынан туолара, ийэ кутун хайдах киниэхэ иитиллэрэ, бу курдук хуолунан кэлэн эйиэхэ бу үс куккун кытта буор куккун кытта, халгын куккун кытта биир гармонияҕа диэххэ олорор киирэн барар киһи буолар эбиккин. Аны ийэ өттүнэн, аҕа өттүнэн эн бу бэйэн төрүккүнэн ананан кэлэн бу хайдах киһи буолар диэн уруһуй көрдөрөр. Хас биирдии уобарас ураты тыыннаах, көрбүт эрэ киһини сөхтөрөр, кэрэхсэтэр күүстээх. Ыччат дьон бу курдук бэйэ мифологиятын, култууратын чинчийэн, үөрэтэн, үүнэр ыччакка аныгы үйэ үнстүрүмүөнүнэн тиэрдэрэ хайҕабыллаах. Туйаара Стручкова сүҥкэн үлэтэ «Россия моя история» мультимедийнэй кииҥҥэ бу ый сүүрбэҕис күнүгэр диэри туруоҕа. Дая Барашкова, Александр Жуков, Саҥа күн, Дьокуускай. Олунньу сүрбэ биирис күнүгэр киэһэ 5 чаастан Маар Жирков аатын сүгэр музыкальнай колледж улахан концертиир саалатыгар Саха Республикатын үүнэр көлүөнэтин судаарыстыбыннай тыйаатыра саҥа испиктээк көрдөрөөрү сылдьар. Ол курдук «Алҕаа миигин доҕорум» диэн ааттаах туруоруу туһунан бүгүн кэпсии кэллилэр. Ааптар Күндэли Нарынай Удьуора уонна Саха Республикатын үүнэр көлүөнэтин театрын режиссера Александр Титигиров. Үтүө сырдык. Үтүө сырданан. Күндү ыалдьыттарбыт үтүө сырданан дьэ күндэли бу спектакль суруйуутугар ааптар быһыытынан бастакы хоһоонум буолар. Оны бу дьэ бастакы үлэн дириҥ ис хоһоонноох, дойдуга суолталаах тиэмэҕэ айыллан улахан сыанаҕа тахсан эрэ туран эрэрди. Дьэ, испиктээк хайдах айыллыбытай, ис хоһооно, уопсайынан үлэ хайдах саҕаламмытай? Мин Үүнэр көлүөнэ театрыгар литературнай чаас сэбиэдиссэйинэн үлэлиибин. Онон репертуары уонна сценарийдары бэлэмнээһиҥҥэ үлэлиир эбээһинэстээхпин. Ону миэхэ сорудах биэрбиттэрэ. Бу анал байыаннай дьайыы туһунан биһиги хайаан даҕаны тугу эрэ туруоруохтаахпыт, испэктээк туруоруохтаахпыт. Биһиги били Үүнэр көлүөнэ театра буоламмыт оҕолорго патриотическай тыыны иҥэриигэ үлэни күүскэ ыытабыт сөп. Онон оннук сорудах биэрбиттэрэ, ону бэлэм айымньынан суруйуохтаах этим дьиҥэр. Ону бэлэм айымньы биһи аудиториябытыгар сөптөөх бэлэм айымньы көстүбэтэҕэ. Дьиҥэр кэпсээннэр бааллар, олус үчүгэй кэпсээннэр бааллар, нууччалыы даҕаны, сахалыы даҕаны, ол гынан баран биһиги аудиториябытыгар, биһи оскуола оҕолоругар, эдэр көлүөнэҕэ анаан эмиэ туохтуур буоллахпыт дии, туруорар буоллахпыт дии. Онно сөптөөх суох этэ. Онон буоллаҕына бэйэм хайдар бэйэм ылан толкуйдаан суруйан киирэн барбытым. Ата бу дьайыыга буола турары билэр туһуттан туох эмит маннык кэпсэтиилэр иҥин барбыттара дуу? Баран бөҕө буллаа дии. Атын бассатан туран тугунан интернет хонуутугар диэхэ да, куйаар ситимигэр олус элбэх интервью баар. Мин бэйэм суруналыыһынан үлэлии сылдьыбытым. Ол үлэлии сылдьар кэммэр анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын интервьюларын элбэхтик аахпытым. Оннуттан документальнай киинэлэр, видеолар эмиэ элбэхтэр. Оннуттан кэпсээннэри аахпытым. Уонна чуолаан, тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын, ким анал байыаннай дьайыыга кыттыбыт икки киһини кытта көрсөммүн кэпсэппитим. Ким Архан Давид Евгеньевич кини бэйэтэ тус баҕатынан баран кыттан кэлбитэ. Билигин манна кэлэн дойдутугар туһалыы сылдьар уонна ким Павлов Ростислав Иванович эмиэ ити иккиэн хамандыырынан сылдьыбыт дьон. Онон кинилэр кытта сүбэлэспитим. Уонна саамай сүрүн киһим диэн Светлана Диодорова Лаврентьева оҕотун анал байыаннай дьайыыга сүтэрбит ийэ. Ити курдук. Аха. Онтон дьэ Александр Васильевич, бу хас биирдии испиктээккэ режиссер бэйэтин көрүүтүн хим бир эбэр, сабар, уларытар буолуохтаах. Оннук буолла ханнык баар спектакльгэ оннук режиссер бэйэтиттэн көрөн бу уруйбут сценарий бэйэтин көрөн ол гынан бу биһиги үс сыл почти үс сыл нара тут биһис буоға Бу анал байына дьайыга спектакль туруохпут ыраат дигинэн идеята олох ыраатта. Алексей Прокопьевич Павлов биһиги худруокпут эбэһээт маннык туруохтаахпыт. Биһи хатын да хирдерге бараммыт оннук спектакльлерин көрбүппүт э. Ол гынан баран бу биһиэхэ маннык эми бу спектакль наада биһиги бу оҕолор бутугар бу кэлэр көлүөнэ бу патриотическай санааҕа иитиигэ туохха эбэһээт наадалаах эбит диэн бу маннык диэн спектакль биһиги таһааран эрэбит э. Онтон дьигинэн манна диэн көрдөххө холобура бу айымньы хуруллубутуттан химмиэр уларыйар. Тэлэрийэр, режиссер бэйэтин көрүүтүн киллэрэн биэрэр, эбэн биэрэр, сабан биэрэр буолла. Уонна оттон билигин холобура ити бу манна диэри тохоттон интернетинэн даҕаны тугунан даҕаны бартыттан иһин көстө, телевизорда барта көстө турар буоллаҕа диэлиэн буллан маннык били киһи көрөн холобура бу маннык буоллаҕына хайдаҕый бу маннык буоллаҕына хайдаҕый диэн холобура уонна биир саамай мин үөрбүтүм диэн холобура биир артыыстарбыт уолаттар холобура манна күүс көмө буоланнар бэйэлэрэ эмиэ дьэ бары биир көмөннөн таһаарды таһааран эрэ бу спектакль бары бииргэ бары хайдары маннык биир сполчуонный хоспуонан таак буола бу спектакль холобура суруллуутугар буолла бу туох диэн араас омук манна ол хахалар эрэ буолбатах холобура тувинистар бааллар буряттар бурят буола бааччы короче биир отделение ол биэс уолун туһунан ону инньэ гынан буола туох били ман ийэтэ хоту били быйылгы ылбыт холобура били сомоҕолуу отделение ыла диэлиэн хайдар эмиэ биир онно чугаһаппыппыт чугаһатыахха дуу диэн бу күндэлигэ этэммит эмиэ хайдары бэйэтэ эмиэ оннук табыллан таҕыста ото дьигинэн Бу биһиги өттө элбэх спектакльлэрбит бу оҕону иитиигэ эһэ биһи холобур патриотическай иитиигэ элбэх уруккута турбута холобура бу Иван Черкашин холобура ким Симэлийбэт суол диэн Афганистан аҕынааҕы ол кэнтэ холобура Алексей Прокопьевич билин холобура мальчишка бальчиш диэн холобура биһи спектакльлэрби холобура основной туга үксэ оннук буолар буолла тоҕо диэтэххэ биһиги билигин кыра оҕолортон кыра оҕолор билин холобур биһигини көрөн биһигиттэн үөрэнэн уже аха театрыгар нууча театрыгар холобур сылдьар үүнэр көлүөн театра буолар буоллахтара диэл үүнэр көлүөн оҕолор буолар буоллахтара элбэхтэ төһө кыалларын биһиги оннук кинилэргэ оннук санааны тугу иҥэрэ сатыыбыт маннык эптэ Атын дьэ маннык ыарахан тиэмэни оҕоҕо хайдах тириэрдигитий ыарахан Отон да конечно оҕоҕо көрөр көрөргө ыарахан оҕус буолуо диэханны гынан баран биһиги именно эдэр ыччакка бу туох үлэлиир буоламмыт биһиги оннук маала маннык туохтаан биэрэбит маннык чэпчэтэн сымыйанан чэпчэтэн оҕуот уонна хайаан ол били холобура наһаа маннык өлүүтэ табыла соҥунуҥу була туга да суох холобура улахан оннуга оннуга суох холобура манна таптал баар манна туох баар барыта баар бу манна конечно им биир ийэ оҕотун ыытан баран манна ытааһына соҥооһуна конечно биир кыракый маннык киирэн эпизодтар холобур туохтар сыаналар бааллар ону холобура билин кэлбит оҕо холобура көрөн баран бу спектакль көрөн баран мин бу холобура бу анал байыаннай дьайыыга туохпунан эрэ көмөлөһүөхпүн баҕарабын диэн бу спектакль көрөн баран кини холобура бэйэтэ ол халдаакка куруйан дуу туохха эрэ хайаан дуу бэйэтэ кыракый хэмэй тугун эрэ аҕалан холобура бу биэрдэҕинэ отто биир улахан ситии буолуо диир. Испиктээк сүрүн санаата оҕону ону онну тириэрдии. Онну тириэрдии буолар. Спектаак Дьэ, чахчы даҕаны бу үүнэр көлүөнэ үлэһиттэрэ бука бары биир санаанан оҥорбут улахан үлэтэ туран эрэр эбит. Онон күндү көрөөччүлэрбит бука барыгытын олунньу сүрбэ биирис күнүгэр Үүнэр көлүөнэ театрын үрдүк сыанатыгар кэтэһэбит, кэлээрин, сэргээриҥ. Күндү ыалдьыттарбыт улахан махтал буолуохтун бүгүн сарсыарда кэлэн саҥа туруоруу туһунан кэпсээбиккитигэр, кырдьык биһиги дойдубутугар, бу республикабытыгар улахан наадалаах уонна тоҕоостоох испиктээк буолаары турар эбит диэн өйдөөтүбүт. Уонна дьон-сэргэ сөҕүүтэ-махтайыыта бу испиктээкил кэнниттэн санаата хайаан даҕаны оттон барыбытын биир санааҕа тиэрдиэтин. Күндү көрөөччүлэрбит манан бүгүҥҥү таһаарыыбытын түмүктүүбүт. Күҥҥүт көдьүүстээх, ыраҕа тыллыктаах, туруккут чэгиэн буоллун. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри, этэҥҥэ буолуҥ.